Nii, tere tulemast enesehoolitsus, elutähtsaim oskus ja tegevus webinarile, mis on enesemeisterlikkuse webinaride sarja, ma ütleksin praegust teine osa, et kuigi ma olen teinud palju tasuta webinare, siis nüüd, kui ma hakkasin seda webinari ette valmistama ja vaatasin, mis ma eelmine kord rääkisin, kuna eelmine oli elurõõmu webinar ja kuidas elurõõmu hoida, siis ma sain aru, et mul tundub, et ma nii-öelda tahtmatult olen siis jõudnud ka selle enesemeisterlikkuse lahti kodeerimiseni, et kui siin eelmise aasta jooksul tehtud webinarid käsitlesid erinevaid selliseid eluaspekte nagu suhtlemine, karjäär ja nii-öelda enda mõistmine, sellised natukene suuremad plokid, siis mulle tundub, et nüüd ma lähenen asjale just selle enesemeisterlikkuse kaudu. Ja kuna minu praktikas lihtsalt selline endaga tegelemine ja selle võimalikuks tegemine üldse algab tegelikult nagu rõõmuvõimest. Ehk, et kes ei ole seda kuulanud, siis ma väga soovitan seda eelmist webinari ka kuulata. Ja kuna ma arvan, see eluvõime, siis ikkagi nii-öelda see eluvõime sõltub sellest veevulinast, eks ole, ja mis ma arvan, mina nimetan see nii-öelda see elutahe, elurõõm ja seda peab oskama juhtida. Nii, ja kui me räägime nii-öelda, et kui me eelmine kord rääkisime ka, et see on selline suur üldine nii-öelda see raam, mille sees siis kogu see elu võiks toimuda, siis ma arvan, see järgmine etapp ongi tegelikult enesehoolitsus. Ja see on see, mis on siis tänane teema. Ja nüüd ma jagan oma slaide ka siin abistajaks, sest infot on palju, hoiatan ette, kes ei ole varem minu webinaridel olnud, aga õnneks webinarid võimaldavad olla, lahkuda, peatada, kõike teha. Nii et võim on sinu käes, mis on võib-olla, see ongi võib-olla väga hea selline sissejuhatav mõte, et mõte kogu selle enesehoolitsuse edendamise mõte ongi see, et võim on sinu käes. Ja seda on vaja teadvustada endale. Ehk tegelikult igas olukorras on võim alati sinu käes. Ja ma arvan, et mõnes mõttes võib-olla probleem selles ongi, et paljud inimesed arvavad, et ei ole see. Et ei ole see nii, et kuidagi tundub, et teised otsustavad ja mis see näide võib-olla ongi see, et aga kästi ja kus see tuleb, ongi see selline natuke lapse mentaliteet, et tundub, et kui on keegi autoriteetne inimene või autoriteetne tegevus, see ei pruugi üldse inimene olla, aga et kuidagi tundub, et nii-öelda viisakas inimene ei sega või enesehoolitsuskontekstis ja ma arvan, siin nagu nii-öelda meie elu kontekstis tänapäeval on ikkagi see, et ma ei tea, töö võidab alati, eks ju, et see mina jääb natukene võib jääda selleks vaeslapse rolli. Nii et seetõttu tunne ennast hästi, nagu ma ütlesin, et keegi ei näe, ei kuule sind, tatsa toas ringi, tõuse püsti ehk jälgi kogu aeg oma vajadusi, kui tekib mõte, siis pane kirja. See, mis ma siin täna räägin, ei ole tõde. See on minu hetkedõde ja see on, ma arvan, nagu täiesti, ma rõhutan, see on hetkedõde. Ehk see kõik areneb kogu aeg. Ehk ma arvan, see teema on nagu nii suur ja nii lai ja nii ka liikuv ja voolav. Ehk seetõttu ma nii-öelda jagan nagu praegu hetkel tulevaid mõtteid. Ja kogu minu töö mõte on olla katalüsaator. Ehk ma ei ole selles mõttes õpetaja selles suhtes, et õpetada õigesti asju, vaid see, mis mind paelub, on õpetada sinu moodi asju. Ja seetõttu, kui sa nii-öelda nõustud, ei nõustu, siis see on väga tore. Kui sa ei nõustu, siis küsi endalt, aga mis on siis see sinu praegune tõde ja avasta seda, sest ma arvan, et kogu see enesehoolitsus, et me siin nagu jõuame tasapisi sinna selle tänase suure jutuga, aga kogu see asi lähtub ikkagi nii-öelda sinust ja tegelikult kogu see asi sõltub sellest, et kui palju sa hakkad märkama, mis on tegelikult sinu vajadused. Et seesama, et kuidas sa ennast väärtustad, kui tõsiselt sa ennast võtad, kui palju sa ennast ignoreerid. Ehk kõik need sellised suured toredad küsimused, mis aitavad selle enesehoolitsuse keerukale loomale lähemale minna. Nii et seetõttu asume teekonnale ja kutsun sellisele avastusretkele. Ehk see ei ole selline tõeretk, vaid see on pigem selline mõtestamis- ja avastusretk. Nii, aga kuna siin on ka palju uusi inimesi, ehk siis kes ma olen Epp Aadler ja ma olen enesemeisterlikkuse mõtestaja ja coach. Ja mis see tähendab? Ehk see, mis mind paelub, et minu töö on kindlasti 100% innustunud minu enda loost.
kuna minu endaks saamine on üks keeruline teekond olnud ja võib-olla see endaks saamine ja selline eneseväärtuse leidmine või eneseväärtuse uskumine. Ehk sellel loomulikult on nagu palju põhjuseid ja see ei ole kusagilt maalt, nagu ta on loomulikult oluline, aga see on olnud selline väga õpetlik teekond ja ta on õpetlik teekond olnud ka selles osas, et mingil põhjusel ma olen alati nagu valinud elu. Ehk ma olen nii-öelda selline ise ilulooja, et kuigi ma olen ka väga oskuslik ohver, siis selle ohvri kõrval on mul ka väga selline elumajas osa endast, kes on, ma arvan, väga paljudel hetkedel mind päästnud, aidanud, edasi lükanud, isegi siis, kui tundub, et ma ei tea, maa on must ja täielik üksindus ja kõik on nii halvasti ja ma olengi see õnnetu ohver, siis see eluisu või see, ma arvan, see praegu tuli kusagilt see sõna majas on, ma arvan, isegi on see kirjeldab seda tunnet, mis ma olen alati tundnud, et selline maius nagu elu järgi. Ja ma arvan, see elu on üks väga põnev, aga ma ei ole naiivne ehk see, ma arvan, see elu on kohutavalt keeruline ja ma arvan, see elu on nagu nii palju rohkem keerulisem, kui valdav osa inimesi saavad tunnistada seda. Ja see on üks põnev mäng ja ma olen valinud oma elus siis õppida mängima seda mängu nii hästi, kui mina oskan ja siis aidata seda ka teistel teha. Ehk siis kogu see endaks saamine oma elus ja oma kõikides rollides on siis see, millega ma tegelen. Ehk aidata need suurepärastel inimestel, need inimesed, kellega ma töötan, on kõik eranditult erakordselt suurepärased. Mõni lihtsalt ei tea seda, mõni on selle ära unustanud ja mõni on jõudnud sellisele estakaadile ehk seisma jäänud, sest tegelikult nad vajavad uuele korrusele või sellise uues olekus toimetama hakkamist. Ja siis ma saan selline kaasteeline olla, et aidata neil oma väärtust näha siis uues vormis ja panna seda siis toimima. Ja võib-olla tänase teema kontekstis minu jaoks nagu see kõige olulisem eluõppetund on see, et kuidas nii-öelda, et kus siis on see tasakaal, et kui palju mina mõjutan oma elu ja kui palju see on nagu minust sõltumatu. Ja ma arvan, see nagu nii-öelda minu tõdemus on see, et kõik ei sõltu minust, valdav osa asju ei sõltu minust, aga väga-väga palju sõltub. Ja tegelikult ka see osa, mis minust ei sõltu, siis tegelikult see, kuidas ma seda mängin või see, kuidas ma selles osalen, sõltub 100% minust, sõltub täielikult minu valikutest, minu suhtumisest, mis tähenduse ma sellele annan. Kui ma ka ehmatan, hirmun, muretsen, siis küsimus on, mis ma siis edasi teen selle hirmu, mure või ehmatusega. Ehk lõppkokkuvõttes tegelikult nagu lõpuni mängin mina ikkagi seda mängu, sõltumata sellest, et mis siis need nupud nii-öelda, mis see täring mulle viskab või mis see, ma ei tea, ilmateade parasjagu viskab või mis need uudised räägivad. Ja see on olnud selline nagu põnev teekond, kuidas neid oma nagu tähendusi, nagu sõltumisi tegelikult nagu avastada. Et kui palju nii-öelda seda mõjujõudu minus tegelikult on ja kui palju on mul vaja tegelikult nii-öelda, mis on see, millest on vaja lahti lasta ja milles on vaja aktiivne olla. Ja tihtipeale mul tundub see areng ongi nagu selle avastamine, et tihtipeale see lahendus minu meelest on, et kõik see, mis ma varasemalt arvasin, et õige on olla aktiivne, siis see lahendus võib olla, et sellest tuleb hoopis muutud täiesti passiivseks ja lasta täielikult asjadel minna. Ja vahel siis need asjad, kus ma olen harjunud olema passiivne, on vaja hoopis muutuda aktiivseks ja hakata midagi tegema. Ja seetõttu on selline pidevalt muutuv mäng ja see on see, mida ma armastan ja see on see, mille järgi ma majas olen ja see on see, mida ma siis püüan oma tegevusega toetada, õpetada, aidata, kaasa elada. Nii et tere tulemast kõigile, kes siis siia sattunud on. Ja mis siis siin täna plaanis mul on, ehk mis kogu selle jutu mõte või lähtekoht minu jaoks või selline nagu suunised on olnud, kui ma seda siin olen mõelnud. Ma tahan avardada enesehoolitsuse tähendust. Selleks, et sellega saaks üleüldsegi tegeleda. Ehk ma arvan, see enesehoolitsus on selline sõna, mis võib taanduda hästi lihtsalt selliseks hästi praktiliseks, selliseks hammaste pesuks ja natukene selliseks, mille üle saab nagu nii-öelda ironiseerida. Ja siis võib muutuda ka väga selliseks kõrgelennuliseks, isegi klišeelikuks, spirituaalseks nii-öelda enesearmastamise või enda eest hoolitsemiseks, eks ole. Ja siin et kui ma seda ütlen, siis on samamoodi, et seal on nagu hästi lihtne minna nagu mõlemas osas selliseks
kas küüniliseks või irooniliseks ja ma arvan, see on juba üks vihje, miks see teema on keeruline ja miks selle teemaks tegelikult rääkimine on hästi raske. Ja see on see, mis mul nagu soov on, et nii-öelda avardada selle tähendust, sest tegelikult need mõlemad pooled on olulised. Nii see selline siis, see ongi selline, nagu te tõite ka välja, ongi see nii-öelda endale aja leidmine või enda oluliseks pidamine, enese väärtustamine kui ka see hammaste pesu, sest tegelikult nii-öelda need käivad käsikäes. Aga kuna neist räägitakse mõlemalt nagu, et ühest võib rääkida liiga tehniliselt nii-öelda, et täna kindlasti ei ole selles mõttes selline, täna on nagu ikka mõtestamiswebinar, ma loodan, et võimalikult praktiline, aga ma ei anna nii-öelda soovitusi, et mis see õige enesehoolitsus on, et mitu korda päevas või mitu korda nädalas midagi peab tegema, vaid pigem nii-öelda tekiks, kuna kõik teevad neid asju, nagu paljud inimesed teavad neid asju, osad ka teevad, väga paljud ei tee neid asju tegelikult, sest on takistused, miks nad ei saa tegeleda. Ja siis teiselt poolt nii-öelda siis anda veel rohkem nagu tähendust sellele endale aja võtmisele, et miks seda siis ikkagi, miks sellele aega leida ja kuidas seda nutikalt teha. Ja nii, et ma soovin nagu need kaks poolt siis ikkagi nagu platsile kokku tuua. Siis teine eesmärk on kogu selle enesehoolitsustähenduse avardamise tulemusena, on nii-öelda see, kuhu ma tahaksin aidata inimestel jõuda, on see, et see enesehoolitsus ei tuleneks ainult teistest inimestest, mis on mõnes mõttes selline standard, et kas ta tuleneb nii-öelda teiste ootustest, tuleb ta viisakusest, tuleb ta, ma ei tea, meie peres tehti asju nii, et ta kuidagi moodi see raskuskese või see motivatsiooni põhjus on teised inimesed, et ma ostan endale uusi riideid sellepärast, et muidu oleks ebaviisakas enam vähem, ma ei tea, tööle minna, sest auk on kusagil sees või pesen hambaid sellepärast, et ma ei tea, teistel ei oleks imelik olla, kui mul suu haiseb või et nii-öelda see motivaator on ainult teised inimesed. Aga et siis, kui need teised inimesed nii-öelda ära kukuvad, siis tundub, et seda enesehoolitsust ei ole enam vaja, eks see on nii-öelda, kus nagu ma arvan, hästi paljud inimesed mõnes mõttes kaotasid nagu jalgealuse, oli see koroona saabumine, et kus tundus, et järsku olengi selles mugavas nii-öelda oma kodus, kus tundub, et enam ei peagi nüüd ju midagi tegema enam vähem, eks, et ei peagi, ma ei tea, riidesse panema või et kui see varasem nii-öelda enda selle selja sirge hoidmise põhjus oli see nii-öelda välise maailma teenindamine, et siis see kukub kõik kokku, mis tähendab, et see raskuskese ei ole enda sees. Ja seetõttu nii-öelda see, kuhu ma tahaksin aidata teil oma mõttes siis jõuda või siis isegi mitte võib-olla enamuse puhul mitte jõuda, vaid seal olla ja seda tähistada, et issand, kui tore, et ma nii juba teen, on siis jõuda sellise endast tulenevasse, aga teisi respekteerivasse enesehoolitsusse. Sest tegelikult on olemas ka see teine äärmus, kus ma hoolitsen enda eest ainult endast tulenevalt, mis tähendab, et ma lõikan teised inimesed ära. Me räägime sellest, et see on nagu ka üks variant. Ja see on see, miks ma nagu siia definitsiooni panen nii-öelda kokku need kaks poolt, et ta tuleneb minust, aga ma respekteerin teisi sellega. Ehk see on just see sama asi, et ma pesen oma hambaid oma hammaste pärast ja enda heaolu pärast, aga see mõjutab ka teisi inimesi või see on vajalik eeskuju või see on nii-öelda see selline mõjuvõim ka sellele mind ümbritsevale süsteemile, eks ole. Aga nii-öelda see motivatsioon ja selle tegemise alge on minu sees. Nii et see on see, kuhu ma tahaksin, et nii-öelda anda selle mõtte võib-olla siit edasi. Siis ma tahan muuta ikkagi selle enesehoolitsuse oskuseks, et see enesehoolitsus on tegelikult väga praktiline asi, mida me teeme. Et kuigi ühelt poolt ma arvan, et selleks, et see praktiline asi saaks tehtud, on vaja nagu seda mõista ja mõista selle kohta nii-öelda elu kontekstis. Aga tegelikult on ta ikkagi oskus ja ta tegelikult nagu tegemine ja ta on, ja me õpime seda, et nii-öelda keegi ei, ja me õpime selle enamasti jäljendamise kaudu ja see on jälle üks idee, üks vihje, miks selle muutmine keeruline on, et me näeme, mida meie vanemad teeme, me näeme, mida meie nii-öelda see algsüsteem teinud on. Me oleme kogenud seda, et nii-öelda mille üle nagu nalja visatakse, mida alandatakse, mida naeruvääristatakse, mille eest karistatakse. Siin alles hiljuti kuulsin näidet, kuidas ongi, et kui on üks lasteaiakasvataja, kes on kogenud ise oma õpingute ajal või lasteaias käimise ajal seda, et terepidi nii-öelda tere mitte ütlemise karistus oli söögist ilmajätmine, siis tagajärg on see, et see lasteaiakasvataja ei nõua oma hoolealustelt tere ütlemist, sest tema on kogenud seda, et see on nii-öelda karistusega seonduv tegevus, mitte ta ei ole taaskord selles mõttes selline
enda ja teise respekteerimise tegevus, eks ole. Mis tähendab, et me tegelikult kõik enesehoolitsuselemendid, olgu ta magamisrežiim, olgu ta enesehügieen, söömisviis, kõik tegelikult, kas või kuidas me puhkame, kas me reisime, kuidas ma raha kasutan, see kõik on oskus tegelikult, ehk ma teen seda kuidagimoodi, kas ma käin poes, mismoodi ma koristan ja ma olen selle oskuse õppinud kusagilt. Ehk ma tegelikult olen kedagi jäljendanud, arvates, et nii on hea ja see kuidagimoodi teenib mind. Ja see on nüüd jälle see, et ükski nendest asjadest ei ole nii-öelda emapiimaga või see ei ole kuidagi geneetiliselt tulnud, vaid me kõik oleme õppinud need. Ja see on õpitav ja treenitav oskus ja kõik, mis on õpitud, kõik on ka muudetav. Ehk vahel võib juhtuda, et ma avastan, et minu enesehoolitsuspraktika tegelikult ei teeni mind. Et ta tegelikult võib kas probleeme juurde tekitada või ta tegelikult nii-öelda ei väärtustagi tegelikult mind ennast. Nii et ühesõnaga enesehoolitsus on oskus ja ta on õpitav oskus, et ta ei ole mingisugune müstiline nähtus, milleks peab andekas olema. Siis siit on juba välja tulnud, eks ole, et ikkagi miks see enesehoolitsus on oluline ja siis see võib-olla nagu minu jaoks selline põnev lähtekoht, et viia see teenuse äärmusesse. Ehk see enesehoolitsusega mitte tegelemine tegelikult ikkagi reaalselt eluohtlik ja see ei ole mitte ülekantud tähendus eluohtlik, vaid ma arvan, et see on nagu füüsiliselt, praktiliselt eluohtlik. Ja ma räägin sellest ka, et miks siis nii. Ja siis ikkagi, kuna ma siin olen tutvustustest palju juba rõhutanud seda või täna olen ka siin palju rõhutanud, et see enesehoolitsusest rääkimine on hästi keeruline ja ta on hästi tundlik ja sellega võib tohutult riivata. Nii et ja ma arvan, see on põhjus, miks sellest on hästi lihtne mitte rääkida, sest ta ongi väga-väga, ta on otsast lõpuni emotsionaalne teema, sest ta puudutab otseselt meie identiteeti. Ehk sellega on väga-väga lihtne minna väärtustunde kallale, enesemääratluse kallale, seal on jube lihtne tekitada ebapiisavustunnet, ehk seal on nagu, see on nii meeletult emotsionaalne teema, et isegi kui ta on tegelikult oskus, siis tegelikult on ta otseselt seotud nii-öelda et kelleks ma ennast pean ja kuidas ma saaksin olla nii-öelda väärtustatud liige, siis mille iganes liige ma tahan olla. Nii et ta on algusest lõpuni, kuigi väga praktiline, siis tegelikult on ta otsast lõpuni emotsionaalne teema. Nii et see on see suur väljakutse mulle täna, et proovida seda teha nii, et ma avardan seda, mitte ma siis ei viputa näppu või ei riiva. Nii ja miks natuke taustast ka, et miks see teema on tegelikult nagu roninud. Ma arvan, see on üks sellistest teemadest, mida on hästi raske või seda on lihtne ignoreerida või seda on hästi lihtne pidada nagu iseenesestmõistetavaks asjaks. Ja kuna ta on nii iseenesestmõistetav, siis ta on nagu tavaline, siis ta on tähtsusetu. Ja samas me kõik teame, et mis siis juhtub, kui me selle nagu, mis siis juhtub, kui me hambaid ei pese, mis siis juhtub, kui ma jätan, ma ei tea, käin duši all mingi aeg või mis siis juhtub, kui ma oma riideid üldse ei hoolda või mis siis juhtub, kui ma oma kodu üldse ei hoolda. Ehk me saame nagu sellest enesehoolitsuse nagu vajalikkusest aru siis, kui tekivad perioodid erinevatel põhjustel, kus me seda siis kas ei saa teha, unustame teha, ei suuda teha, et väga erinevaid põhjuseid, miks see võib tegelikult nagu unarusse jääda. Ja kuna minu selline enesest hoolitsemisteema tuli minu enda ellu eelmine aasta tänu ühele terviseprobleemile, siis avanes selline suur uks, kus ma avastasin, et kuigi ma arvan, et ma olen nagu enesehoolitsuses, võiks isegi öelda nagu väga hea, võrreldes väga paljude inimestega, siis mul järsku avanesid silmad ja ma sain aru, et kui halvasti ma tegelikult ennast kohelnud olen, ehk kui palju nagu seda arenguruumi oli veel ja kui palju mul oli vaja andestada, et ma olen ennast nagu nii halvasti kohelnud isegi olukorras, kus ma arvan, paljude inimeste arvates ma hoolitsen enda eest väga hästi. Ja siis ma sain aru, et nagu see võib tähendada hoopiski midagi muud, aga see on ka jälle see, et see ei ole mingisugune enda hurjutamise koht, vaid see tegelikult on, et see nagu elu kasvades, eluolukordade kasvades, elukogemuse saades, see avardubki kogu aeg, sest meil on tegelikult ka vajadused ju muutuvad. Kõik muutub, eks ole, minu suhe ellu, minu suhe teistesse inimestesse, minu suhe endasse, see kogu aeg areneb, see kogu aeg liigub ja sellest tulenevalt ka ja probleemid muutuvad. Mis tähendab, et iga probleemi nagu avaldumise tulemusena ma ju õpin täiesti mingit uut vaadet iseendale ja elule ja suhestumisele ja ma ei tea, prioriteetidele ja aja korraldamisele ja nagu ressursside kasutamisele, et nii-öelda see kogu aeg liigub. Ehk siis see
ja siis ma kuidagi näen enda ümber nii palju, nii tohutult ägedaid inimesi, kes lihtsalt ei hoolitse enda eest. Et nad on küll nagu, nad on nii profid ja nad on nii edukad ja nad teevad nagu, nad on lihtsalt nii toredad inimesed ja tegelikult nad ei, ja sa näed sealt kõrvalt, et nad ei pea ennast mitte millekski, nad nagu ei vääri seda enda aega või nad ei vääri isegi enda raha. Et nad küll tohutult, ma ei tea, teevad ja rügavad ja kõik on nagu just nagu olemas, aga see ainus nende elus, kes ei vääri mitte midagi, on nemad ise. Või siis ongi nagu hästi paljud naised, kes ikkagi on oma nagu lastes kinni, et nagu ja lastes kinni sellisel kujul, et sa saad aru, et nende see armastus on tähendanud seda, et nende lastel ei ole tegelikult enesehoolitusoskuseid, sest see enesehoolitus on endiselt, isegi kui lapsed on päris suured, vahel juba lausa täiskasvanud, siis tegelikult see ema nii-öelda vastutab endiselt tegelikult mitte ainult enda eest, vaid ka teiste inimeste eest, sest tegelikult mingi töö on tegemata jäänud ja tihtipeale see põhjus, miks see jääb tegemata, on eneseväärtustamine, eks ole, et mis tähendus ma sellele rollile nii-öelda annan. Ja siis see tagajärg on jälle see, et tegelikult nagu, et terve see süsteem on hooldamata, sest seal on nagu hulk inimesi, kes ei oska endast hoolitseda või nad on selle arvavad, et keegi teine peab tegema seda enda eest ja lõpptulemus on ikkagi see, et tegelikult on inimesed hoolitsemata. Nii et seetõttu nii-öelda see võib-olla nagu see selline keskne ajend on ikkagi see, et aidata inimestel enda eest hoolitseda, et sa peaksid iseennast väärtuslikuks iseenda elus. Tundub, et see on nagu, see võib tunduda selline nagu, see võib tunduda nii absurdne lause, ma tean osade inimeste jaoks, aga see on nagu pigem võiks öelda, see on nagu haruldane, kui inimesed peavad enda jaoks enda elus haruldaseks või oluliseks, et see ei ole tavaline. Ja seetõttu nii-öelda võib-olla see üks panus, mis ma tahaksin anda, on, et ma tahaksin, et see enesehoolitsuse kultuuriline tähendus meil muutuda, et ma arvan, et liiga palju inimesi, kes tegelikult nii-öelda hoolitsevad enda eest, kogevad naeruvääristamist tegelikult ja see on see põhjus, miks pärast on lihtsam valida endast mitte hoolitsemist. Et kuna ma arvan, see on ka meie mingisugune taustast, et ma ei tea, et kui ikkagi jätkuvalt on paarisuhted, kus naine ei saa enda eest hoolitseda sellepärast, et mees on armukade selle tulemusena, et ongi kommentaarid, et kelle jaoks sa ennast ikkagi mukid, et sul on nagu mees olemas juba, ja kuna ma tulen ise sellisest perekonnast, kus ma arvan, et kus selline alandamine ja naeruvääristamine ja kommenteerimine oli selline täiesti emotsionaalne väärkohtlemine, oli ikkagi see kommunikatsiooniviis ja eriti seda, mis puudutab enesehoolitsust ehk selline hooletus, nagu kuidagi tundub, et see hooletus on ideaal või siis kui kuulata isegi vahepeal mingeid intervjuusid ja kuidas on ajakirjanikud, kes ikkagi esitavad küsimused, kuidas sa viitsid tegeleda, mina küll ei viitsiks trennis käia, et siis mulle tundub, et see selline viitsimiskeskne kultuur ja kuidagi, mis on ka tegelikult ju teist maha tõmbab, eks ole, et ma mitte ei innustu selles, et appikene näed, see inimene teebki, et võib-olla ma võiks kopeerida ja jäljendada, vaid siis ma hoopis alandan seda teist inimest selle eest, et ta vaevub tegema midagi. Või samamoodi on see märter emadus, eks ole, et kuidagi siis on see ema, kes muudkui rügab ja lõpptulemus on see, et mis see lõppeesmärk siis on, et kuidas see ema määratleb nii-öelda oma rolli siis selle tibukese nii-öelda elujõuliseks kasvatamisel, eks ole, et kui lõpptulemus on see, et ikkagi see kanakene ise on nagu kurnatud, aga tibukene ka ei oska mitte midagi teha, siis tegelikult ei ole see jätkusuutlik nagu kumbagi seisukohast. Ja see on jälle selline kultuuriline kuvand ehk, et mida see enda väärtustamine nagu tähendab. Ja kas me võime nii-öelda, et ongi, et ma ei tea, kui palju peab olema teadusuuringuid, mis siis nagu nii-öelda põhjendavad ja tõestavad füsioloogiliselt unevajadust, toiduvajadust, veevajadust, unevajadust, liikumise vajadust, meditatsiooni mõju. Et selleks, et inimesed hakkaksid nii-öelda saama aru, et äkki selles on midagi, äkki ma võin teha natukenegi selle asemel, et ma kogu aeg seda nagu maha tambin või alandan või naeruvääristan või et siis ongi jälle, et taaskord, et ma ei ütle seda, et keegi siin kuulajatest nii-öelda mõtleb, aga ma usun, et paljud on kogenud seda ja ma tean, kui paljud inimesed, kes siis tegelevad sellega, ma tean enda käest, et kui palju on minul aega võtnud, et ma julgeksin hakata tegelikult rääkima, milline on minu enesehoolitsuspraktika ja kui suur see tegelikult on. Ja mida ma ise tunnen, et kui ma neid asju ei teed, ma vahel mõtlen, et kuidas ma nagu elasin üldse enne, kui ma neid asju ei teinud. Et tegelikult ma nagu olen väga kaua aega ka salatsenud nendel asjadel, ma siis salaja teen nii-öelda kodus.
kuna mina elan üksi, siis ma saan neid asju salaja teha. Ja see on see, mida ma olen oma praktikas kogenud nii palju, et ma vahel tunnen, et ma olen nagu kätetu ja jalutu, sest ma ei saa soovitada väga paljusid asju inimestel teha, mida ma tean, et neid aitaks, sest nendel ei ole mitte kusagil seda teha, sest nendel ei ole elus kohta, kus nad ennast turvaliselt saaksid üksi tunda, sest nende kodu ei respekteeri üksteist, seal nagu mitte kedagi ei respekteerita. Lapsed ei oska üksteist respekteerida, seal, ma ei tea, partnerid ei vaevu seda tegema. Ehk tegelikult inimestel ei pruugigi nende elus olla turvalist kohta iseendale. Ja see on olnud, ma arvan, see on esimest korda, kus ma täna selle mõtte üldse välja räägin, aga ma olen olnud täiesti nagu, ma arvan, mitu aastat selle mõttega, ma olen nagu lõksus olnud. Et mulle kohati tundub, et mingite asjade nagu jagamine on isegi nagu selline soola raputamine mingitele haavadele. Ja samas ma arvan, et see on jälle selline minu patroniseerimine, eks ole, et tegelikult inimesed nagu ju leiavad selle ja siis ei saagi muutust tekkida. Aga jah, et ma arvan, et see enesehoolitsus on meil nagu kultuuriliselt päris kehvas seisus veel, et isegi sellega tegeletakse, räägitakse, aga ma arvan, et sellele tuleb veel hagu anda ja aega anda, et see nii-öelda suunamuutus toimuks. Siis selleks, miks see teema on oluline veel, on see, et toetada seda elu kandmisvõimet ja ma arvan, et ma olen maininud seda, et ma arvan, see enesehoolitsus ongi nagu elu kandmisvõime. Ja miks see nagu oluline on ikkagi sellest, et ma arvan, et elu muutumine alles on alanud. Ehk viimased 2 aastat me oleme saanud sellist kõva praktikat. Nüüd on see viimase 6 aja jooksul tulnud paar suurt teemat nii Eestis kui globaalselt juurde. Ehk fakt on see, et me oleme alles muutuste alguses, mis tähendab, et see igasugune nagu elu kandmisvõime endas hoidmine, sealhulgas selle elurõõmu hoidmine, enesehoolitsuse mitte unarusse jätmine, see muutub, ma arvan, aasta-aastalt hakkab see muutuma ühe olulisemaks. Ja miks ta on, kui ma räägin täiskasvanutega ja miks see on nii tähtis, on see, et see järgmine põlvkond, kui ma töötan täisteismelistega, siis nende oskus on nagu nii madal ja nemad õpivad seda kodust. Ehk kui nende vanemad ei väärtusta nagu pikas perspektiivis seda nagu elu kandmisvõime tähtsust ja kuidas seda hoida, siis ma arvan, see on katastroof. Ja katastroof ühiskondlikult, aga tegelikult on nagu üksikute elude katastroof, sest nii-öelda nagu öeldakse, et ikkagi rahu ajal tuleb valmistuda asjadeks. Nii et seetõttu see elu kandmisvõime teadvustamine on, ma arvan, ülioluline. Ja see, kui ma arvan, see enesehoolitsus on ikkagi eneseabi number 1, et ühelt poolt on ta ennetustegevus, teiselt poolt on see oskus reageerida, kui ma näen, et on mingi varased märgid mingitest asjadest. Ja siis on loomulikult, kui on nagu jama käes, siis tegelikult üks asi on see, et mul ongi vaja, ma ei tea, olgu ta siis ravi või on, kui ma ei tea, et rahaliselt raskus, siis tegelikult mul selle raske aja üle elamiseks on mul vaja enesehoolitsusvõimet. Ehk kui ma saan aru, et ma ei tea, läbingi mingisugust rasket elukriisi hetke, vahet pole, on ta siis, ma ei tea, leinaga seotud, tervisemurega seotud, ongi mingisugune ootamatu krahh elus, siis tegelikult selle läbi elamiseks on vaja taaskord hoida seda enesehoolitsusrutiin paigas, et on mingid asjad, mis nii-öelda kannavad mind. Ja seetõttu ja seal on, et lõppkokkuvõttes selles kriisis oled ikkagi iseendana, eks ole, et isegi sul võib olla see tugisüsteem ümber, aga tegelikult selle oma sees toimuma mölluga pead sa siiski ise hakkama saama. Nii et seetõttu see enesehoolitus läheb nii-öelda sinnamaale ka veel. Ja siis see nii-öelda selline võib-olla, ja kui siin kõik, et see kõlaks nii nagu raskelt, siis ma arvan, et minu enda praktikas, ma arvan, head enesehoolitsusvõtted ja head enesehoolitsus praktikad ja süsteemid lihtsalt võimaldavad tohutult palju laisemalt elada. Ehk kui ma tean, et mul ongi garderoob on korras, mis tähendab, ma ei pea nagu tegelema sellega, et mul ei ole midagi selga panna. Siis kui ma olen läbi mõelnud, milline on minu naha, ma ei tea, minu jaoks on lihtsalt see, et ma ei tea, juuste ja naha hooldus lihtsalt teeb elu nii palju lihtsamaks, et ma tean, et ma ei pea ennast nagu, kas mingi meikimisvajadus on hoopis teist, mingite asjade peitmisvajadus on hoopis teistsugune. Või samamoodi, mismoodi mõjutab selline hea söömine, hea joomine, teeb lihtsalt naha korda, mis tähendab, et ma pean väga palju vähem tegutsema. Nii et seetõttu minu jaoks on see enesehoolitsuspraktikud on väga otseselt seotud ja ajendatud minu puhul ikkagi laiskusest. Et saaks ikkagi ära petta, et inimene on tohutult endaga tegelenud, tegelikult on see selline nagu pikemaajalise protsessi tagajärg lihtsalt. Nii et see on ka jälle üks viis, nagu kuidas sellest enesehoolitsusest mõelda. Kui sa oled laisk, siis oled tark selles. Niiviisi. Ja nüüd me oleme siin nagu mitu teemat juba läbi käinud, aga see tänase webinari sellised 4 märksõna ongi see sinu elu, sina kui peategelane
ja siis selle peategelase enesemeisterlik hoidmine. Nii et jätkame siis. Niiviisi. Ja kui lähtekoht siis on, eks, et mida me räägime sellest, et kui me liigume selle enesehoolduse puhul, siis on küsimus see, et keda me siis ikkagi hooldame ja miks see nagu oluline on. Ja ma arvan, et nagu ma siin ju alguses mainisin, et see üks tähtis protsess, et ikkagi on aidata sinul saada oma elu peategelaseks. Ja siin on nüüd ka, et miks nagu paljud inimesed ei talu seda mõtet, sest tundub, et kui ma olen peategelane, siis teisi ei ole. Ehk samamoodi see enesemeisterlikkus või endaks saamine ei tähenda seda, et teisi ei ole, vaid mina arvan, et see endaks saamine tähendab seda, et teisi on veel rohkem ja teisi on palju ausamalt ja teisi on palju toredamalt ja teisi on palju intiimsemalt ja teisi on palju nagu paremas suhtes. Aga et nemad on kõrvalosas, et ei ole see, et sinu elu peaauhinna, sinu elu selle parima näitleja Oscari saab siis keegi teine sinu elus. Et on põhjus, miks on kõrvalosa ja peategelase Oscarid on ikkagi erinevad nähtused. Aga kui ma siin ütlesin, et see elu on keeruline, siis siin on lihtsalt üks tore elu peategelane. Ja mida see peategelane, ehk siis iga sina, iga mina, on lihtsalt üks väike hulk asju, millega me oma elus peaaegu igapäevaselt tegeleme ja millega me kokku puutume. Ehk kui seda nagu näha, ja neid on veel, et kui me teeksime mingi workshopi, siis me suudaksime saada neid eluaspekte, millega te igapäevaselt tegeleda, sadu. Ja siis on üks variant on seda pilti vaadata ja niimoodi lössi vajuda, et see on tohutult palju. Ja siis teine variant on vaadata seda, et vau, kui võimekas ma olen. Sest ükskõik, kui teadlikult või teadmatult sa neid asju teed, siis kuidagimoodi iga päev jõuab õhtusse ja kuidagimoodi need asjad saavad kuidagimoodi tehtud. Ükskõik, kas hästi halvasti, tulemuslikult mitte, ignoreerides, tegeledes, aktiivsus, passiivsus, ükskõik, aga kuidagimoodi see päev päike loojub ikkagi iga õhtu, sõltumata sinust. Et see on üks asi, mida mina ei saa mõjutada. Ilma ja päikse tõusmist ja lahkumist, seda ma ei saa mõjutada. Ma saan mängida nendes ajaraamides. Aga ehk siis seda kõike on väga palju ja seda kõike on veel rohkem tegelikult. Nii, ja siis on siin selline üks lemmikpilt minu elust, selline tore sasipusa. Nii, ja miks ma seda siin nüüd ütlen, ongi ikkagi, kuna kogu see trall algab tegelikult selle reaalsuse teadvustamisest. Ehk ükskõik, kui keegi on käinud ükskõik millises terapeutilises lähenemis, psühholoogi juures, siis ma ei tea, coach'i juures, koolitajad tegelevad, siis kõik algab tegelikult probleemi määratlusega ja probleemi saab määratleda ainult, kui sa vaatad, mis on reaalsus. Ehk mis on see tegelikkus, milles sa tegelikult toimetad. Nii, ja kui me räägime sellest sinu elust, siis see tegelikkus on, seda ongi palju. Et ei ole ühtegi inimest, kellel seda ei ole palju. Ja ei ole vahet, kas inimene on pensionär, siis tema peas toimub palju, kas inimene on lastega pereinimene, kas inimene on selline inimene, kellel on lapsed juba kodust välja läinud või on ta vallaline, siis tegelikult need teemad on kõigil täpselt samamoodi probleemid. Et kui ühe jaoks on probleem, et oi näe, lapsed siin, ma ei tea, kisavad, karjuvad, ei lähe kooli, siis võib-olla selle vallalise jaoks on probleem see, et lapsed ei kisa ja ei karju ja kedagi ei ole kooli saata. Mis tähendab, et see tegelikult mõttes võtab täpselt sama palju aega. Ehk tegelikult me kõik haldame seda kogu tralli võrdses koguses mõnes mõttes. Ja see, mida saab ainult öelda, siis see on taaskord selle tänulikkuse õpe, et kui ma siin tõin välja, ütlesin, et see on väike osa, et seda on palju ja sellega on vaja leppida. Ja see, mis see tõde on see, et seda on veel rohkem tegelikult, aga meie psüühika on üles ehitatud meie kaitsmiseks, mis tähendab, et tegelikult meie psüühika näitab ainult seda, mida me oleme võimelised nägema ja mida me ära kanname. Ja see on jälle see koht, kus inimesed, kes sellel enesearengu teel on, siis tihtipeale avastavad, et kuigi tundub, et Eldorado on see, kui ma endana elan, siis tegelikult see reaalsus on see, et elu läheb keerulisemaks. Sa lihtsalt näed rohkem, sa kannad rohkem, sa oskad reageerida paremini, mis tähendab, et psüühika saab seda reaalsust näha mitmekesisemalt. Elu läheb väga palju põnevamaks, sest valikuid on ka rohkem. Ja häid selles mõttes, ja kuna sul see selekteerimisvõime paraneb, siis need valikute hulk selles mõttes ei hulluta, mis alguses võiks olla liiga palju. Aga jah, et see psüühik on selline asi, et seda tasub tänulik olla, et ta tegelikult meil selekteerib väga hästi ära, et me ikkagi ellu jääksime, sest muidu see oleks kõik üks suur hirmus virvarr, isegi siis, kui see juba on virvarr. Nii, ja nagu ma ütlesin, et siis seda saab võimalik, ühelt poolt on võimalik leppida sellega, aga nagu ma usun, et me kõik teame, siis seda on võimalik ka ise
väga oskuslikult keerulisemaks teha. Ja see käib, aga seda on võimalik ka nagu nutikalt teha ja minu kogemuse järgi see nutikus tuleb ainult enda tõsisemalt võtmise ja enese hoolitsemise kaudu. Ehk kui ma õpin, et nii-öelda ma saan hakata enda eest hoolt kandma, ma arvan, et kõik minuselt, ma võtan sellised nagu suured hüpped enese hoolitsemise teel, on olnud ainult tänu väga rasketele perioodidele ja nii rasketele perioodidele, kus ma ei ole kindel, kas ma saan hakkama. Ehk mul on, mäletan seda, kui ma nagu õppisin suve kasutama, kui mul oli üks aasta, kus ma sain aprilli alguses, teadsin detailselt igat päeva, mis suvel juhtub ja mul oli suvel 5 vaba päeva. Ja mis ma siis tegin, siis ma tagasin, et 5 vaba päeva ma veedan need oma kõige kallimate inimestega väga toredasti. Ja ma arvan, et sellest hetkest hakkasin ma päriselt õppima, kuidas aega kasutada. Või kui ma olin siin ligi 10 aastat tagasi väga läbi põlenud ja siis tekkis see ahaa, et ma sain aru, et kuna mul ei olnud endale üldse aega ja ma olin hästi uhke selle üle, mulle meeldis kaua magada ja mitte midagi ei saanud teha. Ja siis mul tekkis, aga ma sain aru, et mul on nagu, et mu keha ütleb üles, mu psüühika ütleb üles, et mul on väga paha olla. Ja elu ikkagi see elu maius, eks ju, siis nii-öelda koputab jälle uksele ja siis mul tekkis see ahaa, või nagu meenumine, et alati, kui ma olen hommikuti võimelnud või tantsinud, siis ma tunnen ennast hästi. Ehk see oli minu nipp. Ehk jälle see on taaskord see, et see nipp oli mul olemas juba. Aga mul ju ei olnud aega. Ja siis ma leidsin ühe tuntud harjutused, mida on ainult 5 tükki. Ja siis ma otsustasin, kuna neid on nii vähe ja lubati, et ainult 10 minutit võtab aega, siis oli mul nagu see endaga vestlus oli sees, et kui ma ei leia enda hommikus 10 minutit iseenda eest hoolitsemiseks, siis ma võin loobuda elamisest sel samal kohal. Et kui mul ei ole 10 minutit hommikul, siis ma arvan, see oli selline murdepunkt mu elus, kus ma hakkasin niimoodi, et sa hakkadki nagu millimeetri kaupa enda elluruumi endale tekitama. Ja siis kuna see mõju oli nii suur nendel, siis loomulikult kuidagi paari kuu pärast juba oli ootamatult 40 minutit aega ja siis oli tund aega ja siis ma hakkasin märkama, et kuna need harjutused maandasid mu emotsioonid nii hästi ära, siis see, mis mind tegelikult hoidis seda tegemas ja kuna ma koolitasin väga aktiivselt sel ajal, siis ma sain aru, et teised inimesed saavad parema minu, kui ma neid harjutusi teen. Ehk siis see, mis ma arvan, mis mind nagu aitas seda harjumust endasse nagu kasvatama, oli ikkagi nii-öelda see respekt teiste inimeste suhtes. Aga nii-öelda see nii-öelda enda armastus, et ma olen parem inimene või toredam inimene siis, kui ma olen maandatud. Ja no nüüd tänaseks ma olen siis 8 aastat neid harjutusi juba teinud ja ma tean, mismoodi ma muutun hetk. 2 nädalat võtab aega, kui ma saan aru, et mu emotsioonid lähevad lappama, kui ma jätan selle hommikupraktika ära. Ja siis tänaseks on kohati siis see 10 minutist hommikupraktikast kohati 4 tundi saanud. Aga see on olnud selline, see on niisugune aeglane kasvamine, eks ole. Nii et see keerukus ja nutikus on võrdsed valikud. Siis võib-olla üks selline minu viimase aja võib-olla üks nagu ägedamaid leide on mõte, et eluvõime ja parem elu ei teki stressamise tulemusena, ega ka muretsemise tulemusena, ega ka hirmus elamise tulemusena. Ja kuna me elame kultuuris, kus on väga moes olla mures ja olla hirmunud ja on väga mitte moes muretseda, siis tundub, et me kasvame tegelikult ühiskonnas, ma arvan, meie õpetajad kasvatavad õpilasi niimoodi, sest nemad ise on ju väga mures ja hõivatud, siis järelikult peab olema nagu see kasvamisprotsess ka kuidagi murelik ja vanemad nagu emad on hästi murelikud. Aga ma arvan, et tegelikult parem elu ei teki stressamise tulemusena ja ma arvan, kõik inimesed teavad seda, et kõik toredus juhtub siis, kui sa rahuned ja siis tekivad uued toredad mõtted ka. Küll aga stressi hetke tagajärjel. Nii et seetõttu eesmärk ei ole nii-öelda stressist lahti saada, vaid eesmärk on õppida stressi kasutama. Nii, ja siis võib-olla see selline tähtis, nagu see on nüüd selline, et kui üldse midagi meelde jätta, siis ma arvan, et need 5 asja on minu jaoks oluline, et meelde jääksid, ma ei tea, pane kirja. Ehk kui sa nagu need suudad endale omaks võtta ja leppida nendega, et need 5 sa oled absoluutselt igal hetkel oma elus, siis saab hakata elu toimuma. Ehk sa oled väärtuslik, sa oled haavatav, sa oled ebatäiuslik, sa oled vastastikuselt sõltuv, ehk
sa ei ole selles mõttes sõltuv millestki, aga me nii-öelda mõjutame üksteist ja sa oled pidevas kasvamises. Ehk sa ei ole valmis veel ja ei ole ühtegi hetke elus, kus sa pead olema valmis. Ehk küpsuseksam, ma arvan, on väga rumal sõna, mida me kasutame, sest see annab paljudele inimestele mingisuguse ettekujutuse, et siis peab küps olema. Ja tegelikult me küpsame ikkagi, ma arvan, me küpsame terve elu ja ma arvan, me küpsame valmis palju kordi elu jooksul ja ma arvan, me oleme elus mitu korda kevades ja me oleme mitu korda sügises. Nii et me oleme nagu pidevas sellises, nagu on aastaaegade vahetumine, nii ka meie küpseme, viljume, siis teeme moosiks ja siis sööme talvel moosi ja siis hakkab uus viljumine peale. Nii et ehk siis need 5 ja ma arvan, et kui lähtuda nendest 5, siis on nagu enda hoolitsemine lihtne, sest sellisel juhul sa hakkad selle nagu elu ees hoolt kandma ja ma arvan, see on ka võib-olla üks selline sisendtee, et kui sa tunned, et sa ei saa veel hoolitseda enda eest, aga hoolitse enda elu eest. Ja see on, ma arvan, et see on nagu vähe selline, ta on nagu selline metafüüsilisem, et sa saad aru, et mul on elu ja enamus inimesed, kuna enamus inimestel on surmahirm, eks ole, mis tähendab, et nad tajuvad seda, et nad saavad aru, et kuigi mina ei ole väärtuslik, siis ma saan aru, et mul tegelikult on olemas elu ja surm. Mis tähendab, et paljude inimeste jaoks nagu lihtsam sisend on hakata enda elu eest hoolitsema. Sest nad saavad aru, mida tähendab, et elu poleks. Et see, et mind ei oleks, see võib olla paljude inimeste jaoks, kellele on nagu väärtustundega raskusi, see võib olla liiga keeruline. Ja see on okei, et see on keeruline, sest ongi keeruline, aga see, et minu elu on väärtuslik ja minu elamine on väärtuslik, kas või minu lähedaste pärast või et ma saaksin veel midagi toredat teha või järgmist päiksetõusu näha, siis see on lihtsam ja see tihtipeale annab inimestele nagu õiguse endaga rohkem tegeleda ja endale aega leida, nii-öelda seda ressurssi leida. Nii et mõtle nendele tähtsale 5 sõnale. Nii, ja kuidas siis inimesed lahendavad? Annan siin mõned nagu nii-öelda et neid lahendusi on nii-öelda mitu, kuidas elu lahendada ja siin tuleb nüüd mängu ka see eluohtlikkuse asi. Ehk neid lahendusi on palju, ma toon lihtsalt 3 pildina 3, aga kirjeldusena rohkem varianti välja, et kuidas inimesed seda elu keerulisust siis lahendavad. Üks variant on võtta, no see on ka selline asi, mis õpetatakse sisse ja mida õpetatakse väga palju sisse, eriti kui on, ühesõnaga, kuna väga paljud nii-öelda tüdrukud peavad olema viielised ja tublid, mis tagajärg on see, et nad ei saa saada spontaanselt, autentselt iseendaks, sest nad ei tohi teha vigu. Ja selle tagajärg on see, et nad saavad õigeks, ehk nad saavad perfektsionistlikuks ja nad saavad täiuslikuks, sest nad peavad vigu vältima. Ja selle tagajärg võib olla see, et nad muutuvad haavamatuteks, nad on täiesti sõltumatud, nad ei vaja mitte kedagi. Ja enamasti on nad selle tulemusena ka, kuna nad on täiesti mitte autentsed, see võib õudselt rünnakuna kõlada, aga nad on täiesti, perfektsionistid ei ole mitte kunagi autentsed, sest nad alati teenindavad mingisuguseid joonlaudasid, mille on seadnud keegi teine, sest nad kordavad mingeid asju, mis tunduvad nendele nii-öelda õiged. Ja see on see, mille pärast nad on tihtipeale ka erakordselt kriitilised ja nad on ka tegelikult väga rahulolematud. Nad on rahulolematud endaga ja nad on täiesti andestamatud endale ja tegelikult on nad andestamatud ka teistele inimestele. Ja seal on nii-öelda see ikkagi nukitsamehe ütluseks, et üks on loll ja teine on laisk ja mina pean üksi rabama ja nemad tihtipeale siis rabavadki. Ja nad on sellised natukene sellised tegemissõltlased. Ehk nad on väga sageli need, kes nad ei saa puhata, sest nad peavad seda maakera nagu keerama kogu aeg, eks ole, et nad peavad kõiki tulekahjusid kustutama ja see maakera nii-öelda, nad peavad ikkagi päikest tõstma ja langetama iga päev, et sest kõik sõltub just nagu neist. Ehk nad on sellised nagu ülimas nagu tegemissõltuvuses. Ma usun, et te teate mõnda sellist inimest. Neid on väga palju. Siis, kui sa satud olema sellise inimese õpilane või sellise inimese alluv või sellise inimese elukaaslane, siis see võib päris raske ja kurnav olla, nagu ma usun, et mitmed teist teavad. Ja samas võib-olla mõnel on ka kogemust ise olla seda ja siis te teate ka, kui väsitav see võib tegelikult ikkagi olla. Aga taaskord see ei ole, et see on lihtsalt üks lahendus, nii-öelda, kuna me kõik lahendame oma elu nii hästi, kui me oskame. Nii et siis see on üks lahendusvariant. Ja ma usun, et siin saab juba aru, et kuidas see võib olla eluohtlik. Et see selline lõputu nõudlikkus näiteks teiste suhtes võib viia väga madala enesehinnanguni teise inimese, kes võib sattuda lootusetusse ja see võib lõppeda surmaga. Või samamoodi need perfektsionistid võivad töötada ennast väsimuseni
mis tähendab, et nad on liikluses ohtlikud. Nende süsteem ütleb üles, ehk kui ma ütlen seda, et see enda hooletusse jätmine on füüsiliselt nagu eluohtlik, siis see on päriselt nii. Ehk see võib päriselt lõppeda kas enda või kellegi teise nii-öelda surma või mingisuguse õnnetusega. Teine suur pakett, mis võib juhtuda, et kuidas me lahendame seda elukeerukust, on siis minu selline ka uus siin hiljuti leitud tore nimetus on obsessiivne ohver. Ehk siis tema on nagu kogu aeg ohver ja see ohver võib võtta ka mitmeid erinevaid variante. Üks variant on küüniline, sarkastiline, irooniline, mis on ju Eestis väga popp. Need inimesed usuvad, et nendel on huumorimeel, kui nad on sarkastilised. Tegelikult sarkasm ei ole huumorimeel, vaid see enamasti on pahatahtlik. Siis on ohver võib olla ülitundlik, ehk ta võtab kõike väga isiklikult ja ta võib muutuda ükskõikseks ja tuimaks, ehk ta muutub selliseks uksematiks, kelle peal siis nii-öelda kõik võivad teha kõike, sest ta on nagu loobub just nagu ta nagu niisugune elav laip natukene, et ta nagu viskab ise niisugune lamapolitseinik, eks ole. Et tehke, mis tahate minuga. Siis obsessiivne nagu üks variant on see ohver, siis ta võib võtta sellise lapsikult sõltuva ebaküpse olek, ehk siis mina tahan ja ma jonnin, et need, kes siis nii-öelda ikkagi endiselt jonnivad, et nad ei taha, et koroona maailmas oleks. See on nagu väga tore, et sa ei taha seda, aga see lihtsalt ei ole võimalik, eks ole. Et see on natukene selline 3-aastase käitumine, kes siis viskab pikali maha ja nõuab, et maailm, et ma ei tea, et maailm käiks teistmoodi. Ma tahan, et oleks hetkel suvi, mitte talv. Et ma usun, et te teate ka neid inimesi, kes nii teevad. Siis need ohvrid võivad olla näiteks need inimesed, kes jätavad ennast hooletusse sellepärast, et nad õigustavad igasugust endaga toimuvat asja vananemisega. Nad jätavad ennast hooldamata, sest ma olen vana. Et minu juuksed on halvas seisus, sest ma olen vana. Minu nahk on nii-öelda sellises seisus, et ma olen vana. Ma ei tea, ma ei vaindu enam sellepärast, et ma olen vana. Ehk nad jätavad nagu märkamata selle, aga nad ei tee midagi. Ehk tegelikult nad ei liiguta ennast või nad ei hoolda oma nahka. Nad ei ole hooldanud oma juukseid üleüldsegi. Ehk tegelikult see nii-öelda vanus on nagu üks väga subjektiivne nähtus, et me füüsiliselt, jah, loomulikult, et nii-öelda kronoloogiliselt me vananeme, aga tegelikult see selline nagu füsioloogiline vananemine on igati tõestatud, et see ei ole üldsegi selline lineaarne nähtus ja seda on võimalik tagasi keerata tegelikult, kui sa hakkad enda eest hoolt tundma. Ehk siis mida see ohver teeb, see ohver tegelikult ta süüdistab ja ta loobub vastutusest. Ehk sest temast ei sõltu mitte midagi. Ja nemad on need, kes on näiteks sellised prokrastineerijad, viivitajad, ehk et kui see eelmine tegelane oli selle tegemise sõltuv, siis see ohver võib muutuda selliseks mittetegemise sõltuvaks. Ja lihtsalt, et oleks loomulikult põnevam, siis need 2 tegelast võivad olla ühes inimeses koos. Et lihtsalt ma olen nii-öelda kodus, ma olen selline, ma ei tea, kodus olen perfektsionist ja tööl olen ohver või vastupidi. Et tegelikult neid lahendusi on mitmeid. Ja 3. elu lahendamise variant, mis ma siin välja toon, on siis sellise maailmaga. Mina nimetan need, et nad kustutavad maailma ära. Ehk nad müürivad ennast sisse ja nad selekteerivad elu täiesti enesekeskselt ära. Ehk nad kohati nagu steriliseerivad elu ära. Nad loovad ise oma maailma. Nad peavad kõike muud ebavajaliseks ja vajalikuks, ehk nad on täielikult sellised, nemad on sellised kontrollisõltlased. Et nad nagu elavad sellises müürides ja nad on ka tarbijad tihtipeale, ehk nad nii-öelda tarbivad seda müüri välist maailma sõltuvalt siis sellest, kuidas nende sisemaailmaga parasjagu siis sobib. Ja siis, kui neid ei teenindata, siis nad tihtipeale, kuna nad ei ole suhtes kellegagi, ehk nad on täiesti nad on nagu suhteta. Nad ei ole üheski sellises, nad ei ole nagu maailmaga teiste inimese intiimses suhtes, vaid nad on tehingsuhetes. Mis tähendab, et kui nad satuvad konfliktolukordadesse, siis nad eemaldavad need konflikti teised osapooled ja leiavad teised, kes nagu mängivad nende reeglite järgi, aga seal ei toimu sellist tantsimist koos. Ja nüüd ühesõnaga kõik 3 varianti, eks ole, mis tähendab, et tihtipeale need nii-öelda loon ise oma maailma, nad võivad olla näiteks väga pimedad oma tervise suhtes, sest nende maailm on ju ometigi nende ette nähtud, kuidas asjad käivad, mis tähendab, et nad ei näe üldse mingisuguseid märke, kuna nad ei ole spontaansed, nad ei talu spontaansust, siis tulemus on see, et nad võivad ennast nagu viia selliste tegelikult ohtlikesse olukordadesse, et need müürid lõpuks lämmatavad neid ikkagi ära. Et
nad ei oska ka abi küsida, nendel ei ole ka mitte keegi, kes nende abi vajadust näeks, mis tähendab, et taaskord nad võivad nad jäävad täiesti hätta võivad jääda. Ja siis ohver samamoodi, et kuna ohvrid muutuvad pimedaks ja süüdistajad ka pimedaks, mis tähendab, et nad ei abista ennast õigel ajal ja need süüdistajad ja ohvrid võivad ka, kuna nad ei võta vastutust, siis nad võivad näiteks olla liikluses hästi ohtlikud ükskõik kus koha peal, et ongi näiteks sama asi, et see ohver näiteks lahendabki, ma ei tea, mõnuainetega või alkoholiga oma elu ja kuna ta ei vastuta millegi eest, siis ja kuna ta on enesekeskne, siis tegelikult need asjad võivad lõppeda tegelikult kõik nii-öelda õnnetustega ja surmaga. Nii et ühesõnaga see elu ohtlikkus, mida ma mainisin, ei ole selles mõttes naljaasi. Nii ma loodan, et nii, aga siis, et kui me võtame need samad asjad, et kas siis on taaskord, et see ei oleks mingisugune õudusjutt siin kogu aeg, siis tegelikult nendel samadel piltidel on see teine pool ka, et neid samu pilte on võimalik näha, et see esimene tegelane on hoopiski, sest maailm ikkagi aeg-ajalt põleb ka, et tegelikult elus ongi muresid, aga siis on võimalik sellele elule läheneda nii-öelda enesemeisterlikult, ehk sa oledki võimekas, nutikas, leidlik, iseseisev, ehk sa näed probleeme ja sa lahendad probleeme, aga lähtekoht on see, et see tegelane on vastastik sõltuv, mitte ta ei ole sõltuv, et ma mitte ei tegutse sellepärast, et ma olen tegutsemissõltuvuses, vaid ma tegutsen sellepärast, et hetkel on vaja tegutseda ja seejärel ma puhkan. Ja see teine tegelane on ikkagi, nagu ma ütlesin, et sa oledki ebatäiuslik ja haavatav ja sa oled ka abi vajav. Aga sa oled ka ühenduses teiste inimestega, ehk sa oled inimlik ja arenev inimene, ehk vahel ongi tohutult raske ja vahel ongi tunne, et see maailm on õlgadel ja siis ongi võimalik nii-öelda abi vajada ja vahel see abistaja oled sa ise, aga vahel on need teised inimesed, aga lihtsalt on sa selline, et ma olengi, et ma oskan märgata seda, et hetkel ma vajangi kas puhkust, abi, hoidmist, hoolt ja ma oskan seda ka küsida, ehk ma oskan sellest teada anda. Ja see kolmas variant on tegelikult selline nutikas selekteerimine, ehk ma näen seda maailma ja ma tunnistan, et see on keeruline ja siis ma teen oma valikud, mida ma saan mõjutada, mida ma ei saa mõjutada ja ma nii-öelda optimeerin oma süsteeme ja optimeerin oma käitumist ja teen siis selliseid nutikaid valikuid. Nii et tegelikult nii-öelda, et ei jääks see mulje, et ainult kõik need pildid on just negatiivsed, ehk see on näide sellest, et küsimus on jälle see, et mis vaatenurgaga ma asju vaatan, mis see filter on läbi, mille ma vaatan ja miks ma tahtsin need kõrvuti tuua siin välja, on see, et kui sa ka oled see perfektsionist, siis mul on võin öelda seda, et ma ei tea, suur osa mu klientidest on perfektsionistid, siis selles perfektsionismis on peidus meeletu kogemus, meeletu oskamine, meeletu võimekus. Vahel on vaja lihtsalt see perfektsionist nii-öelda maha rahustada, et ta lihtsalt ongi suurepäraselt andekalt oskuslik, ehk see on taaskord on vaja sellele täiesti teine vaatenurk anda. Samamoodi need ohvrid tihtipeale, näiteks need, kes on meeletud prokrastineerijad, siis tegelikult nendel on väga suur puhkamisoskus tihtipeale ja nemad peavad võib-olla nii-öelda õppima, ongi seda vastutuse poolt ja julgeda nii-öelda ebatäiuslikult asju teha ja lihtsalt hakata proovima. Aga tegelikult nendel on selline see inimlikkuse oskuse baas on neil väga-väga nii-öelda olemas, aga see tuleb nüüd nii-öelda rakendada siis selliseks konstruktiivseks, ennast väärtustavaks tegevuseks. Ja siis see kolmas, eks ole, ongi see, et ma nii-öelda loon oma maailma, siis see tegelikult ongi õige, eks ole. Et kui me räägime sellest coaching abist, ongi see küsimus ongi, et aga mida sa praegu teha saad, et kuhu sa tahad jõuda, mis see olukord on, mida sa pead muutma selleks, et jõuda siis sinna ja kas sa pead nii-öelda muutma parasjagu oma suhtumist, oma käitumist, oma uskumusi, aga see võim on taaskord minu käes ja mina saan midagi teha. Nii et küsimus on taaskord, et ükskõik, mille eest sa nii-öelda endale peksa annad, siis ma võin sulle mürki võttes garanteerida, et see, mille eest sa ennast karistad ja mille suhtes sa enda suhtes kriitiline oled, on sinu supertalent, kui sa vaid oskaksid vaadata seda selle pilguga, et kuidas moodi on see sinu supertugevus. Ja see, mida sa arvad, et on sinu supertugevus, on kindlasti kuidagi moodi sulle kohutavalt kahjulik või ohtlik. Ehk kui sa oledki see hästi võimekas, siis võib juhtuda see, et sa jõusta mitte kedagi teist, kes alles õpib. See sa teedki nende eest hästi lõdvarand kõik asjad ära ja tegelikult tuleb välja, et sa ei võimesta, vaid sa takistad kõiki teisi inimesi oma selle tohutu võimekuse ja leidlikkusega, see sa ei lase teistel areneda. Nii et iga tugevus, mis sul on kuidagi moodi sinu takistus, mille eest tuleb hoolt kanda, selleks, et sa ei takistaks teisi inimesi ja iga sinu suurim nõrkus
on sinu suurim väärtus, mis muudab sind kuidagi erakordselt väärtuslikuks. Ja see on üks osa, ma arvan, minu töös, mis on üks lemmikuid, et kuidas aidata inimestel nii-öelda neid kahe osapoole tähendust täiesti uppi ajada. Ja see on see, kus nagu hästi suur väärtus peidus on. Niiviisi, aga nüüd me jõuamegi tasapisi, et lähme selle praktilisema poole juurde. Ma ütlen siin paar asja hästi kiirelt käin üle, osad asjad jätan vahele. Ehk siis see lähtekoht, see endale aja leidmiseks on ikkagi nagu hakata selles, kui see ühe pildi peal oli see pusa, siis tegelikult see pusa on vaja tükkideks võtta, sest mida nagu, kui sa võtad nad tükkideks, siis tükkidega saab teha midagi. Et kui mulle tundub, et nii-öelda millest see elu koosneb ja ma saadan teile kõigile webinari osalejatele ka ühe töövihiku, mis tugineb selle nagu eluratta meetodile, see on üks selline populaarne coachingu meetod ja siis see minu eluratas on elu võetud 12 tükiks. Ja need kõik peaksid saama mingil kujul tähelepanu ja probleem ongi nii-öelda, et tihtipeale see rahulolu kaob ära, kui mingi osa jääb täiesti unarusse. Ja siin on enesehoolitsus on üks lahter sellest asjast. Siis teine nagu veel lihtsam mudel, mis mulle väga meeldib, on Alfred Adleri mudel. Alfred Adler, tema jaotus, et elus on igal inimesel on 3 ülesannet. On iseenda ülesanne, suhete ülesanne ja töö ülesanne. Ja nende kõigi eest peab nii-öelda hoolt kandma. Ja siin on, miks ta on hea mudel, on näiteks ka vanematele, et need ülesanded on ka igal lapsel. Ja nad peavad õppima kõiki neid ülesandeid täitma. Et kui näiteks võtadki õpilase, siis tema tööülesanne võib olla, ma ei tea, ongi kool või võib-olla teeb veel midagi, eks ole. Ja nende kõigi eest peab hoolt kanda. Ja siis üks variant, nagu selline lihtne variant, kust hakata nagu oma elu vaatama, on mõelda, et milline see nagu proportsioon nende vahel on, et kui tasakaalus need sinul on. Ja siin on 3 varianti. Näiteks üks variant on see, et suhted on nii-öelda saavad lõviosa tähelepanu või siis saab töö lõviosa tähelepanu ja näiteks ise on niisugune väike vend seal, väike lolli vann on seal kõrval, eks ole. Või siis on see, et see ise ongi nii, et selline, see on see nüüd see, et ma elangi täiesti enesekeskselt, et nii-öelda mina olen hästi tähtis ja siis see kõik muu nii-öelda teenindab siis nagu neid minu vajadusi ja siis sellisel juhul see kõik on tasakaalust väljas. Aga see on üks nagu selline nagu nipp või meetod, mille järgi nagu hakata üks selline, ma arvan, üks hästi lihtne mudel, millega hakata oma elu nagu nii-öelda uurima või inventeerima. Nii ma jätan selle siin hetkel vahele, aga et kuna see, eks ole, et see enesehoolitsus ongi ikkagi nagu see enesemeisterliku üks osa ja me sinna järgmised webinarid vaatame need teised jupid ka läbi. Aga lihtsalt, et kokku võtta sellest kõigest eelnevast, et miks ikkagi enda eest hoolitseda, et siis see nagu võtmetähtsus on ikkagi see eluvõime säilitamine. Et ma võin siin nagu neid näiteid tuua lõpmatuseni, et ongi, et miks ma ei võta seda liiga tükkideks lahti. Ma siin kohe ütlen ka, et mille eest saab hoolitseda üleüldsegi, aga see eluvõime ja mis see eluvõime siis nagu, mis selle sees on äkki siit leiad nagu ka mingit motivatsiooni, et miks nagu sellele kuidagi uue pilguga vaadata. Ehk ma arvan, see ongi see jätkusuutlikkus, et üks on see minu enda jätkusuutlikkus, aga mulle tundub, et tõuseb palju, nagu ma arvan, et nagu hästi palju vanemad peavad mõtlema, et kas nende nagu tegevus toodab nende lastes jätkusuutlike nagu sellist elusuhtumist, eks ole, mitte ainult oskuseid. Ma arvan, et ma näen nii palju neid lapsi, keda kasvatatakse nagu oskustega, aga need oskused jäävad nagu õhku rippuma ja nad ei kasuta neid oskuseid nii-öelda elu lahendamiseks, et see on nagu teine asi. Ehk seetõttu see nii-öelda see jätkusuutlikkus on, ma arvan, hästi oluline teema. Siis on see uus eestikeelne tore sõna, see säilenõtkus, inglise keeles resilience, ehk kuidas sa siis vastu pead sellele elu mitmekesisusele ja ootamatustele, nii headele kui halbadele, eks ju, et vahel on ju see edukus võib ka ohutavalt nagu jalad alt lüüa. Siis, et kuidas säiliks see osavõtlikkusvõime, ühendusvõime, nii enda teiste kui maailmaga, siis on see psüühiline, füüsiline plastilisus, millest sõltub ju kohanemisvõime, et juhtugu, mis juhtub ja küll ma hakkama saan, eks ole, et mul oskused on, teadmisi on ja mu tervis on sellises seisus, et ma siis paindun nii-öelda nende asjade järgi. Et ongi seesama see tervis püsiks ja see on õudselt oluline, on see puhkamise taastumisvõime. Et see on nagu, ma arvan, et kui mõelda magamisest, et seesama asi, et ma olengi stressis, ma ei jää õhtul magama, siis tegelikult tähendab, et elus on midagi lahti. Et see, kui keha ei ole võimeline nagu puhkama jääma olukorras, kus puhkamine on üks elu tähtsamaid funktsioone, eks see on ju siiani nagu uurijad ei oska seletada, et miks nagu nii-öelda, miks see nii pikk magamine tegelikult meil on, nii et see looduse seisukohast, et siis see
nagu magamise ajal on kõik loomad on ju täiesti kaitsetud, aga ometi nagu kõik elulised protsessid, et nagu sõltuvad puhkamisest ja inimene on nagu ainus loom, kes muudkui üha rohkem ja rohkem uhkusega loobub puhkamisest ja loobub sellest taastumist nagu nii-öelda oma taastumisvõimest ja on uhke oma stressis oleku üle, et ilma midagi tegemata ja või võttes ainult tablette selle asemel, et muuta elustiili. Ja see viimane punkt on ikkagi see elu nautimisvõime, et lähme ikkagi sinna elurõõmu juurde tagasi, sest ma arvan, et selle elu nautimine nagu võimaldab kõigil nendel teistel ka eksisteerida, isegi kui on aeg-ajalt raske. Nii et ma loodan, et see nimekiri võiks olla ka seina peale panna, et millest siis eluvõimelisus minu meelest koosneb ja miks see enesehoolitsus tähtis on. Niiviisi, aga nüüd siis, et mille eest siis üldsegi peaks hoolitsema ja see oli nüüd väga keeruline sõna või nagu pealkiri, mida panna, sest mis verbi siin kasutada ja see on nüüd see, kus tuleb mängu see nii-öelda see riivamise kohteks ja seetõttu ma panin sulgudesse 4 verbi varianti ehk siis, et mille eest hoolitseda ehk mille eest saab hoolitseda, mille eest peab hoolitsema, mille eest tohib hoolitseda ja mille eest võiks hoolitseda. Ja kõigi asjade puhul ma arvan, et on oluline valida enda jaoks sobiv verb ja miks ma sellest sellisel kujul räägin, on see, et see saab hoolitseda, sest võib juhtuda seda, et sa isegi ei ole mõelnud, et selle peal, et nii-öelda, et mingi asja eest peaks hoolt kandma, siis mõned asjad jäetakse unarusse, kuigi sellest peaks hoolt kandma, siis miks siin on sõna tohib, sest tegelikult see enesehoolitsus ei pruugi sul üldse lubatud olla. Nagu ma siin enne tõin ka näiteid, eks ju, et seda ei pruugi sinu nii-öelda ema sinu peas lubada, sinu vanaema sinu peas lubada, sinu sõbrannad, sinu elukaaslane, sinu isa ehk tegelikult nii-öelda ongi see põhimõte, et nii ei tehta. Meie peres nii ei tehta, eestlased nii ei tee, venelased nii ei tee. Et neid reegleid on hästi palju selle enesehoolitsuse kohta, mis tähendab, et väga suur osa vajalikust enesehoolitsusest võib olla takistatud. Ma toon ühe nimekirja ka, et mis seda takistada võivad. Ja siis on see nii-öelda viimane on siis see võiks, et kui sul juba tundub seda, et kui saab, annab nii-öelda selle nimekirja, et ahah, sellest saab ka hoolitseda. Ja nüüd ma jõuan sinna punkti, kus mulle nagu võtan riski, et ma rikun lojaalsusprintsiipi ja rikun meie pere püha reeglit ja nüüd võtan endale loa, iseka loa, siis mingi asja eest hoolt kanda ja siis tekib nii-öelda see enne, kui ma nagu teen midagi, siis tekib see võiks tunne, et ma siis võiksin selle eest hoolitseda. Nii et ma loodan, et need verbid on sellised abiverbid, nagu ma ikkagi, mulle meeldib kasutada, et ma arvan, et keel aitab väga, et see, kuidas ma räägin ja mis sõnu ma kasutan, aitab mind nii-öelda siis selle tegemisele lähemale. Ehk siis siin on lihtsalt selline mitte lõplik nimekiri asjadest, millest minu arvates peaks elus hoolt kandma. Aga ma ei taha öelda seda peaks, on lihtsalt selline potentsiaalne nimekiri, mille eest me mingil kujul kõik hoolt kanname. Aga kui seda nimekirja sellisel kujul vaadata, siis seda on jälle tohutult palju. Ja minu eesmärk ei ole siin kuidagi moodi hirmutada, vaid taaskord aidata leppida reaalsusega ja siis teha oma nutikad valikud. On see, aga mitte ka kahandada seda asja, mitte taandada, et on küll lihtne ja kõik ei ole midagi hullu. Palju hullem on. Ehk siis see esimene asi on ikkagi see meie keha, on see buss, mis meid veab ja kui see anum, mille sees ma siis elan, ükskõik, mis sulle meeldib mõelda oma kehast, ja siis selle eest hoolt kandmine nii seest kui väljast. Ja ma arvan, et selleks peaks olema nii terviseajend, esteetiline ajend, sotsiaalne ajend, ehk selle pakendiga elan ma nii-öelda oma elu ja selle pakendiga ma toimetan siis nii-öelda selles välises maailmas. Ja siia alla kuulub siis kõik, mida siis oma kehaga saab teha, et sealhulgas siis hügieen, toit, vesi, liikumine, puhkus, ka riided, eks ole, et kõik, mis siis nii-öelda mida see buss vajab parasjagu. Siis üks on see nii-öelda füüsiline keha, aga siis ma arvan, et edasi on see nii-öelda see keerulisem asi, on siis meie emotsionaalne keha või spirituaalne keha või siis ongi, et mis iganes sõna sind nagu kõnetab, ma panin need kõik siia, sest ma arvan, et kõik on kuidagi vähem minu jaoks, nad kõik tähendavad täiesti erinevaid asju. On siis vaim, hing, süda, meel, intellekt, mõistus, emotsioonid ja nad kõik vajavad tegelikult teatavat sellist perioodilist hooldust selleks, et nad siis kannaksid, et sa nii-öelda toimid nendena nii ehk naa, meeldib see sulle või mitte. Siis on kolmas aspekt on siis need sinu kohad, need füüsilised kodud, et mitte ainult see, kui see buss oli see nii-öelda kehaanum,
siis tegelikult on sul elus ühed teised kohad, mis sind kannavad. Inglise keeles on containment, eks, et mis on need sinu anumakohad. Et on see sinu kodu, on see sinu töökoht, ehk need on need kohad, kus sa siis toimetad. Ja see on see feng shui, eks ju, et kas see koht, ma ei tea, kas töölaud on korras või et kas sul kodus, ma ei tea, kas magamiskoht on nagu mõnus, kas puhkamine üldse ka võimalik selles kohas, kus sa magama peaksid. Et või seesama asi, et kas seda kohta, kus siis selle hinge või mõistuse eest hoolt kanda, et kas seal kodus on mingi koht, mis on nii palju korras, kus saaks nagu rahus olla. Et nii-öelda need on nii-öelda, et kui üks oli füüsiline keha, siis on need sinu füüsilised kohad. Siis on suhted, sealhulgas siis iseendaga suhted ja kõikvõimalikud suhted, eks ole, et me ikkagi oleme sotsiaalsed loomad ja me ei toimi tegelikult ilma suheteta. Ja kõik teavad, et kui kehv siis olla, kui suhted kehvad on ja suhted on väga sageli kehvad, nii et seetõttu peab neid nagu haldama ja seda iseennast peab tihtipeale siis haldama nagu väga nutikalt, et see kõik nii-öelda jalust ei niidaks. Siis ma tükk aega mõtlesin, et kuidas panna, mis sõnu kasutada nagu sinu sellise kvalifikatsiooni, ajakohasuse, kohanemise nagu kokkuvõtmisega ja ma võtsin kokku, et see on sinu värskus ja mänguvõimelisus. Ehk tänu nendele sa nii-öelda püsid värskena, ajakohasena, et sa saaksid nii-öelda toimetada selles maailmas, mis meil antud hetkel parasjagu on ja seda on aeg-ajalt vaja nii-öelda uuendada ja värskendada. Siis teine küsimus oli, et kuhu ma panen raha, sest ma ei tahtnud panna siia nimekirja lihtsalt raha või finantsina. Ja seetõttu on ta nüüd läheb sellise asja nagu energia jõu alla. Ehk kuna ma arvan, et nii-öelda see raha on ka energia ja raha on nagu see materiaalne energia, tänu millele siis asjad saavad juhtuda ja mille eest tuleb hoolt kanda. Aga ma arvan, et kui nii-öelda rahale läheneda energiana, siis see on ka hoopis teise tähendusega. Et sind teenindav energia, mitte sina ei teeninda raha, vaid raha peab sind teenindama kuidagi moodi, siis see annab ka hoopis teistsuguse aluse valikutele. Siis on, kui siin enne olid suhted, siis ma arvan, et ka üks teema, mis on nagu meie kultuuris kuidagi jäänud nagu sellise kehva seisu, natukene vaeslapse seisu, millest ometigi väga suur osa meie õnnest sõltub, on siis meie selline ühenduses olemine ja kuulumine, kogukondlikkus, ongi see ühendustunne, eks ole, see keskkonnaga suhestumine ja siin on nii teised inimesed, mingid organisatsioonid, kui tegelikult ka see nii-öelda laiem maailm tervikuna, et tegelikult me nagu kaotame, öeldakse, ongi selle, et miks nagu kõik need ei-eid ja asjad nii-öelda on selles mõttes jumalapõhised, sest nad tegelikult on ühenduspõhised. Ehk ma pean olema ühenduses veel millegagi, mis on suurem kui mina. Ükskõik, mis see sinu, ükskõik, kuidas sa seda kutsud, aga et ma ei tea, Eestis mulle tundub paljud inimesed nii-öelda tunnevad seda, lähevad loodusesse, et ma olen nagu loodusega ühenduses ja selle kaudu ma tunnen, et ma olen maailmaga ühenduses ja sel hetkel tekib tunne, et ma pole üksi. Ehk see üksindustunne on tegelikult nagu see, millest sõltuvad kõik need igasugused sellised masendused ja ärevused, ongi see, et ma pean nagu üksi hakkama saama. Ja seetõttu, miks ma seda eristan siin, on see, et tihtipeale nagu suhted ei pruugi anda seda tunnet, et ma olen ühenduses. Ehk see ühendustunne on nagu laiem nähtus, kui ainult siis see nii-öelda need konkreetsed suhted. Nii et seetõttu on ta nagu väga-väga eraldi asi, millele ma soovitan mõelda, kui sa pole selle peale enne mõelnud. Ja siis on loomulikult sinu asjad, kõikvõimalikud asjad ja ka su süsteemid. Ehk kuidas sa nagu haldad asju, siin on nagu kõik, et sul võib küll arvuti olla, aga ongi, mis süsteemidega sul seal arvutis asjad toimivad näiteks, ja see võib ju olla meeletu stressiallikas, nagu teate. Ehk see on lihtsalt selline nagu võib-olla sihuke, ta ei ole retsept, aga ta nagu loetelu asjadest, mille eest peaks hoolt kandma ja ma võin taaskord öelda, et sa nii ehk naa mingil kujul teed seda. Ükskõik millisel kujul, ükskõik mis tasandil, aga kuidagimoodi kõik need asjad su elus toimivad, võib-olla autopiloodis, võib-olla juhuslikult ja nad ei pruugi lihtsalt sind teenida väga hästi. Ehk võib juhtuda seda, et nad toimivad nii halvasti, et väga suur osa su energiast ja jõust läheb nende asjade haldamisse ja see nii-öelda enesemeisterlik enesehoolitsus nii-öelda vabastab sind sellest, et siis need asjad teeniksid sind. Ehk see kodu ikkagi teeniks sind ja toetaks sind, et need sinu riided toetaksid sind, mitte sina ei pea kogu aeg suure õudusega iga päev kappi avama. Et mis jama sealt välja jälle, asjad kukuvad välja enam-vähem. Nii et kõik need asjad peaksid olema nii-öelda sinu teenistuses. Ja ma arvan, et see on ka mõte, mis võiks toetada, et kuidas nagu enesehoolitsusele läheneda, et kuidas need asjad siis ikkagi peategelast taaskord nii-öelda teenivad ja toetavad. Selleks, et ta suudaks olla nagu kontaktis oma eluga, iseendaga, terve maailmaga.
ja suudaks olla vahepeal nii-öelda, isegi kui on nagu kõik tunded on, aga et see lähtekoht oleks nagu selline rõõmus või selline nagu elujaatav olek. Ja siin on ka, et ma ka siin tutvustuses nagu rääkisin, et on nagu erinevad vormid, et kuidas selle enesehoolitsuse läheneda ja mina arvan, et see on nagu oluline, sest need annavad erinevaid nagu tähendusi ja ma vahel nagu kõrvalt näen, et miks on paljud inimesed, kes väga aktiivselt hoolitsevad enda eest, aga nad teevad seda ühedimensionaalselt ja tihtipeale nad teevad seda füüsiliselt. Ehk jah, ma pesin hambad ära, aga sellel tegevusel ei ole nagu tähendust nende elus, vaid ta ongi muutunud selliseks autopilootharjumuseks, mida lihtsalt teha. Ja tihtipeale, et miks see nagu on kahjulik, sest sellisel juhul ta muutub tavaliseks tegevuseks ja need inimesed tihtipeale ei märka, et nad tegelikult hoolitsevad enda eest, sest sellel ei ole nagu sellist suuremat pilti või suuremat tähendust või sellel ei ole väärtust, eks ole, selle tegemisel ja selle tulemusena ei ole ka väärtust sellel, mida nad hooldavad. Ehk see hambapesu on asi iseenesest, mitte see ei ole nii-öelda suuõõne hooldus, eks ju, mis teenindab tervet minu, ma ei tea, seedesüsteemi ja kogu minu keha ka esteetiliselt. Ehk siis sellel on et tal on nagu liiga väike ja tähtsusetu tähendus ja seal jääb väga palju ressurssi jääb puudu ja inimesed nagu ei saa anda üldsegi nagu tähendust oma tegevustele ja nad ütlevadki, ma ei tee mitte midagi, sest nad ei tee midagi erilist oma arvates. Nii siis teine aspekt on see emotsionaalne enesehoolitsus, mis mulle tundub, et on Eestis täiesti veel avastamata, et meil seda, ma arvan, seda me ei õpi kodudes peaaegu üldse, et kuidas nii-öelda enda eest hoolt kanda emotsionaalselt. Siis ongi selline energeetiline enesehoolitsus, et kui ma tunnen, et mu selline energia läheb alla või kogu see olek läheb maha, et siis ma arvan, nii-öelda tore on põhjendada kogu aeg magnettormiga, aga tegelikult osadel inimestel tundub, et on kogu aeg magnettorm. Et see on selline õigustus, et olla nagu energeetiliselt madalas seisus, tegelikult sellega saab teha midagi. See on see seksuaalne enesehoolitsus ja siin see ei tähenda ainult seksi, vaid see tähendab igasugust sellist nagu ka selline kehaline, selline sensuaalne, nii-öelda sellise enda erksana hoidmine, elus hoidmine, eks see on nagu natukene rohkem kui ainult see füüsiline enesehoolitsus. See on ka spirituaalne enesehoolitsus, intellektuaalne, kognitiivne, ökoloogiline, sotsiaalne ja tegelikult see on jälle selline, see tundub, see on niisugune kõrgtase ja tegelikult on võimalik nagu iga enesehoolitsusakt muuta kõigiks nendeks. Et kui ma hakkan vaatama seda, et ma teen, et on seesama, hambapesu on jube näide, see tundub nagu tähtsusetu tegevus, et kui ma vaatan neid nagu kõigist nendest vaatenurkadest, seesama kas või ökoloogiline enesehoolitsus on kas või see, et kas see hambahari on nii-öelda mis see hambaharja jälg on, eks ju, mis see hambapasta on, midagi nii-öelda, et mis see maailma jälg on ja mis see mulle jälg on, mida ma enda suhu parasjagu panen, eks ole. Et siis sellisel juhul ta muutub nagu mõnes mõttes rituaaliks või ta muutub selliseks tähtsaks tegevuseks, ta muutub väärtuslikuks ja see ei lähe mitte minutitki kauemaks, aga ta lihtsalt muutub nagu mind väärtustavaks tegevuseks. Ma loodan, et see juba on, ma loodan, et ma seda räägin piisavalt palju, et see nii-öelda jõuaks seemnena kohale läheks kasvama, et kuidas ma muudan kõik need tavalised tegevused mind väärtustavaks tegevuseks. Selle eesmärgiga, et mina saaks väärtustada seda elu ja kanda seda elu, eks ole. Nii et see on see, mis see eesmärk kõigel sellel on. Nii ja nüüd ka, mida ma siin olen lubanud, et kui ma ütlen, et see enesehoolitsusest rääkimine ja selle tegemine on hästi tundlik ja hästi keeruline, siis tegelikult on nagu sel teel väga palju takistusi ja on ka väga palju takistusi, miks on kohati või isegi võimatu oma enesehoolitsuspraktikaid muuta. Ja siin on lihtsalt, see on päris pikk nimekiri, aga lihtsalt ma tahan nagu need taaskord lauale panna, et näha seda, et see ei ole tegelikult et see on nagu mõnes mõttes selline, et see on arusaadav, kui see võib põhjustada probleeme. Ehk siis, ja need ei ole kuidagi tähtsuse järjekorras, need on sellises juhuslikus järjekorras, aga üks ongi selline oskused ja teadmised. Ehk kas ma üldsegi oskan seda asja teha või kas ma tean midagi, et kui paljud inimesed on tegelikult nagu, et kui me olemegi mingisugused hästi paljudel inimestel on ikkagi nende keha hoolitsuspraktikad pärinevad lapsepõlvest ja sõltuvad sellest, mida nende siis ema või isa neile näitas. Ja kui nende emal ja isal ei olnud väga head enesehoolitsuspraktikat ja see inimene ei ole nii-öelda eraldunud selles, ta ei ole nii-öelda eraldunud, saanud iseseisvaks nendes küsimustes ka, siis ta võib tegelikult jätkata nende praktikate nagu kopeerimist tegelikult täiesti elu lõpuni välja.
et kui palju inimesi ma kohtun lihtsalt nii paljude naistega, kes ei ole, ma ei tea, ongi, üks vahet pole, mis vanuses nad on, aga nad pole mitte kunagi mitte ühes iluprotseduuris käinud ja nad on hästi uhked selle üle. Ja siis on mitte see, et ma räägin, et peab käima mingitel iluprotseduuridel, aga neil tihtipeale nad natukene istuvad sellises mingi lapse nagu ema unistuses kinni, et minu tütar on loomulik, et minu tütar ei värvi juukseid, minu tütar ei meigi ennast, minu tütar ei tee mitte midagi. Ja lõpptulemus on see, et nad ei tunne ka oma keha ja nad ei saa nad ei luba ka mingit poputamist ja lisaks on see, et nad ei saa ka teadmisi ja tegelikult nende spetsialistide käest sa ikkagi saad mingeid nippe või sa saad tundma oma seda materjali, et kuidas siis sinu naha eest hoolt kanda, kuidas sinu juuste eest hoolt kanda. Ehk sa õpid nende kaudu tegelikult oma keha tundma. Ja ühesõnaga, mis tähendab, et nad võivad olla tunnelis ja nad jäävad nii-öelda kinni ja siis tihtipeale sellega kaasneb ka teatav ka selline enesekaitse ja tegelikult ka hirm, et jääb vahele, et ma ikkagi nii toitu olen. Nii et see on jälle see koht, kus osadel inimestel ongi, nad on täiesti okei, aga lihtsalt see, mis minu praktika näitab, et valdav osa inimesi ei ole okei, et nad tunnevad mingit piinlikkust mingite asjade pärast. Ja nii, kui sul on mingi asja suhtes mingisugunegi piinlikkustunne, siis tähendab, seal on probleem ja siis sellega on vaja tegeleda. Ja seetõttu nii-öelda sellised baasoskused, baasteadmised ja nende uuendamine, et võib-olla on uusi nippe, uusi vahendeid, et kuidas keegi midagi teeb, eks ole. Siis ongi need harjumused, aga meil tehti nii. Siis see kõige keerulisem osa, et kuna ikkagi see enesehoolitsus suures osas, et kõik, mis ma ju enne ütlesin, siis tegelikult ongi, et olgu ta siis su koduhoolitsus või sinu kehahoolitsus, siis see tegelikult me räägime, ongi, mis ju enne algust tõite välja, ongi see, et see endale aja võtmine, enda eest hoolitsemine. Mis tähendab, et see enda on mina, ei ole olemas lähemat asja mulle, kui on nii-öelda see mina pilt, eks ole, et kuidas ma ennast määratlen. Mis tähendab, et see on see minu identiteet, kelleks ma ennast siis pean. Ja kui see saab pihta, ehk kui keegi ütleb, et ma peaksin ennast hoolitsema teistmoodi, siis see on automaatne rünnak minu praeguse identiteedi suhtes. Ja see tähendab, et ma teen just valesti midagi. Ja see võib olla nii liiga palju, liiga vähe. Ja siin on ka, et mida ma ei ole veel maininud, võib-olla on see, et kui siin on näide, ongi see, et need, kes üldse ennast ei hoolitse, tegelikult on väga palju neid, kes nad ei saa enda eest hoolitsemata jätta, sest nad ei oleks muidu mitte midagi. Ehk nad peavad olema välimuselt täiuslikud. Ükskõik, mida nad siis endaga teevad, siis tegelikult kogu see täius, mida nad endaga teevad väliselt, loob selle, kes nad on. Sest kui nad sellest nii-öelda välimusest ilma jäädes, nendel ei ole midagi. Sest nad ei ole nendel ei ole antud eneseusku. Ja nad peavad seda alles kasvatama, eks ole, hakkama. Ja see on see, miks pärast tegelikult ei tohi kommenteerida kõik võimalikke asju, mis sinu arvates on võlts või mida iganes, sest tegelikult see on üks viis, kuidas inimene saab enesetunnet. Nii et seetõttu on väga suur roll on meil eranditult kõigil meist, kuidas me kommenteerime teiste inimeste välimust, olemust, sest kõik see, mida me ütleme, võib olla nende kõige suurem kari. Nii et ole ettevaatlik. Siis ongi seesama kultuur, olen siin palju maininud, need traditsioonid, kuidas meil asju tehakse. Juba minu vanaema ei kasutanud päiksekaitsekreemi, mina ka ei kasuta, mis on üks teema, mis ma ei väsi sellest, ma ei väsi üllatumast, kui ma kuulen endiselt, ongi teismelised, kes kasvavad üles teadmisega, et nad ei kasuta nad ei kaitse enda nahka, ükskõik mis vormis siis, ja nad on nii uhked selle üle, siis ma saangi aru, et nad ei näe seda, nendel ei ole eeskujusid täiskasvanute hulgas, kes hoolitseksid enda keha eest ja väljendaksid seda ilma, et nad nii-öelda ähvardaksid või mida iganes, vaid et see oleks mõtestatult edasi antud enesehooldusoskus. On väga palju oskuseid, mida neil on, sest nad teevad seda nii-öelda karistusähvardused, et nii tehakse, aga mitte sellepärast, et see oleks nendele õpetatud kui enda väärtustamise oskus. Ja mulle tundub, et see on asi, mida me õpime alles. See ongi seesama maailmavaade, eks ole, et kuidas ma seda maailma määratlen, kas maailm on ohtlik või kas ma pean nii-öelda võitlema, et seal olla, et kuidas ma määratlen siis enda kohta. See ongi needsamad uskumused. Et kui ma nüüd ennast ikkagi meigin, siis ma olen, ma ei tea, lits, sest mul on niimoodi kodus öeldud. Et mis tähendab, et tegelikult ei ole võimalik, enda kaunistamine ei ole võimalik, sest mulle on antud mingisugune kole silt. Seesama rollimääratlus, et milline siis, et kui palju ema enda eest hoolitseb.
et kas on uhkusasi ja tema on kuidagi moodi plekiline ja kole ja lohakas, mis taaskord, mis see eeskujusid, eks ole, on, või ongi, et milline siis see isa on või milline on mingis vanuses naine või mingis vanuses mees või tegelikult need rollid, see roll tohutult määratleb, kui palju me tohime enda eest hoolt kanda ja kuidas me seda teeme. Seesama lojaalsus, mis ma ütlesin, ebapiisavustunne, väärtusetuse tunne, täiuslikkuse standardid, et milline siis see õige on, eks ole. Ja väga paljud ikkagi nii-öelda, kuna nendel, see läheb algust tagasi, ehk on paljudel inimestel tundub, et seda kõike on nii palju ja kuna nendele tundub, et nad ei tee mitte midagi. Ja kuna nendel on, ühelt poolt on see ongi see ebapiisavustunne, ma ei tee mitte midagi, ka väärtusetuse tunne, et ma ei tea, kas ma olen väärt midagi ja nad ei oska, nad ei tea ka, kuidas alustada. Siis tulemus on see, et nad ei tee mitte midagi, ehk nad on tegelikult nagu sellise 50 koorma all ehk, ja nad jätavad ennast nagu veel ekstra unarusse, mis on päris kehv. Taaskord ja lõpuks on siis nii-öelda ja võib-olla see, et isegi kui tema nii-öelda see lõpp eluohtlikult talle, siis tegelikult sõbrad ja pereliikmed ja kõik teised kannatavad, sest teised näevad seda, et see inimene jätab ennast unarusse ja ta nagu langeb kuidagimoodi ja nad ei tea, mida teha. Sest tegelikult kuhugi maani ma ei saa ikkagi sinu eest hambaid tulla pesema. Et ma võin küll julgustada ja ma ei tea, kui ma leian õige hetke, kuidas või õige viisi, et seda ilma riivamata nagu öelda, et seda nagu võimestada, aga tegelikult ikkagi neid asju peab ise tegema ja see on ka see, miks ma sellest kõigest räägin, et see peab olema nii-öelda endast tulenev. Ja siin on paar, nüüd hakkame siin tasapisi lõpupoole jõudma. Ehk sellise paarust, 5 ust vist, et kuidas, et nagu kust sisse minna, et kui sa tahad ükskõik kui hästi või halvasti seda teed, siis ma arvan, enesehoolitsemise nii-öelda teadvustamine on alati kasulik. Sest võib-olla on võimalik nagu vaadata seda nagu uue pilguga ja vahel on vaja nagu, et need, kes seda väga hästi teevad, minul endal on olnud mitu korda see, et ma nagu harjutangi mingit uut praktikat, mis tähendab, et ma teen seda endiselt nagu sellises õppimismeeleolus. Mis tähendab, et seal on teatav nagu stress taga ja vahel on mul vaja nagu korraks teha nagu reflektsioon ja saada aru, et okei, see on integreeritud mu ellu, ma saan aru, mis ma teen, mis tähendab, et ma võin hakata seda nagu vabama olekuga tegema ja sellisel juhul mul nagu taaskord vabaneb energiat. Nii et seetõttu see esimene ongi, et nii-öelda avasta üldsegi oma enesehoolitsust ehk mida sa teed, kuidas sa teed, mida tähistada, mida väärtustada, mille üle uhkust tunda, mida hoida. Aga samamoodi ka see, et mis on unarusse jäänud, mis oled ära unustanud, mis on täiesti pimeduses, ehk võib-olla mingi teema, mida sa praegust leidsid, et appi selle peale ma pole mõelnudki, ehk sinna nii-öelda valgust näidata ja vahel on mõni asi ka üle hooldatud. Ehk see on, et seesama asi, et kui ma saan aru, et mul on kodu hästi korras, aga äkki ta on liiga korras, äkki sa koristad teda liiga tihti. Või samamoodi võib enda kehaga olla, eks ju see, et tegelikult on nagu hästi, aga äkki võib nagu asu anda nüüd, et see ülehooldamine on ju ka nagu võimalik. Siis siin ma olen mitu korda juba öelnud, aga üks nagu trikk on tegelikult õpi oma stressi, muret ja hirmu tundma, sest tegelikult nagu need stressi ilmingud ja mure on tegelikult vihjed, et millega peaks tegelema, et sa saaksid aru, et kas äkki see muretsemine on lihtsalt harjumus, kas on päris mure, millega peaks ära tegelema. Ja see nagu see kõik teame, eks, et kui me stressi, mure ja hirmuga ära ei tegele, siis tegelikult nad toodavad nagu jama juurde. Nii et seetõttu neid peab nagu karjatama, neid peab haldama ja neid peab ohjama, sest nad hea meelega nad muutuvad väga lihtsalt sõltuvusteks ja nad muutuvad harjumusteks, et sa ei oskagi muud moodi olla kui stressis. Ja see probleem on see, et kui sa hakkad siis rahunema, siis tundub, et mitte stressis elu see ei tundu elamisena, ehk seesama asi, mis on nagu see sõltuvustest vabanemine, et kui sa hakkad nii-öelda see aine ära kaob, olgu ta siis ongi, ma ei tea, töötamine, mida iganes, siis tundub, et ma ei ela, sest mul on energia just maas, sest sa pole tegelikult harjunud oma loomuliku energiaga või sa ei ole harjunud mureta elamisega, et mis ma siis teen, kui ma muretse, et millele ma siis mõtlen, ma olen harjunud muretsema, et seetõttu see muutus võib keeruline olla. Siis see, mis ma siin ütlesin, et kui tundub, et kõik on palju, siis tee inventuur ja kohtu tegelikkusega. Et kui tundub, et nii palju on, kõik on nii palju ja ma mitte midagi ei tee ja kõik on nii lagas ja kõik on nii raske, siis nagu nii-öelda taaskord vaikli korraks ja tee siis, ma kirjuta üles asjad, et mis siis vaja teha on.
ja vaata seda, et nagu tihtipeale tuleb välja, et võib-olla sa ikkagi teed juba väga palju ja äkki nagu paljude asjadega on nagu palju rohkem korras, kui sa nagu arvad. Ja siis sellisel juhul sa näed neid tegelikke kohti, kus tegelikult oleks vaja midagi siis kas uuendada, värskendada, nagu midagi üldsegi teha. Nii, siis 4. uks, mis on nagu väga tähtis, on ikkagi, et on vaja ikkagi isemaks saada. Ehk ikkagi see peategelaseks saada ja see on üks keeruline teema. Ma siin sain enne ühe küsimuse ka, et kui siin on ka üks ema on nagu hädas, et kuidas siis kuidas pojad võiksid harjuda sellega, et ema on nüüd ka oluline. Siis see ongi selles mõttes, et mis nipp on, et ma arvan, et ma küsin salanippe, mis ma näen tihtipeale on see, et võib-olla need emad arvavad, nad peavad seda kõike väga pehmelt tegema, et see varem on tegemata jäänud, siis vahepeal on vaja ikka konkreetne olla, et nüüd on asjad nii. Et salanippidest, nagu sellest isetust väljendamisest ei pruugi mitte keegi aru saada, kui keegi pole harjunud sind kuulama. Nii et vahel see isemaks saamine tähendab ikkagi lühiajaliselt pealt näha isekust. Ja 5., mis minu meelest on nagu oluline, mida ma näen ka paljude inimeste puhul, on see, et on vaja nagu eristada nagu neid baasvajadusi ja siis elu edendavaid vajadusi. Ja mitte see, et ühed on tähtsad ja teised ei ole tähtsad, vaid ühed asjad on nagu baas. Ma ei tea, toit on baas, toasoe on baas. Ehk kui need sellised baasasjad ajavad sind närvi, et sa pead neid asju tegema, siis ma arvan, et sul on halvad süsteemid või sul on nagu vale suhtumine, et sul on nagu lapse suhtumine. Ehk tegelikult, kui ma saan aru, et on mingid teatud asjad, mida ma pean lihtsalt tegema, siis on vaja tegelikult leida süsteemid, kuidas sa saaksid need baasvajaduste eest hoolt kanda võimalikult väikse stressiga. Ehk kui tõesti, ma ei tea, ongi, et koristamine läheb sind lõpuni närvi, no ma ei tea, leia koristaja. Et kas nagu delegeeri ära, muuda oma suhtumist või siis tee mingi konkreetsus, tee mingid konkreetsed piirid, et ma ei tea, mulle tundub, et kogu aeg pesen pesu. No tee siis mingid süsteemid, et kui tihti seda pesu pesed, et ma nagu näen, et see on selline täiesti ebavajalik stressiallikas, kui me stressame nagu elu baasasjade üle. Et samamoodi on kas või see, et kogu aeg on vaja süüa teha, no ma ei tea, tee siis mingisugused standardmenüüd, et sa ei pea kogu aeg välja mõtlema, mis sa teed, et sul oleks kusagilt nii-öelda spikrit, kust vaadata või tee siis suuremaid koguseid või nagu leia kuidagimoodi mingisugused nagu lihtsustamisvariandid, aga see on jälle see süsteemide nagu tõhustamine, süsteemide optimeerimine, et sa ei peaks tegelema kogu aeg sellise nagu baasasjade väljamõtlemisega ja jalgratta leiutamisega nendes baasküsimustes. Et see spontaansus ja toredus saaks ikkagi jääda nende elu värvilisemate asjade juurde, mis on üliolulised, eks mitte eesmärk ei ole nendest nii-öelda lahti saada. Niiviisi, loodame, et siin jaks veel on, kohe jõuame. Ehk siis, et nüüd ma loodan, et ma olen jõudnud nagu anda mõtteid, et miks see on oluline, mida see enesehoolitsus üldsegi võiks tähendada, mida ta võib endast sisaldada, miks ta võib olla takistatud ja kuidas siis nagu mõnes mõttes peale hakata selle asjaga, eks ole. Ja nüüd ma tahan anda, et kui sellele teele minna, et nii-öelda teadlikumalt ennast väärtustama hakata, siis enesehoolitsuse kaudu, siis sellel teel on ikkagi päris palju karisid. Ehk see teekond ei ole selline, ei pruugi olla üldse selline kelgurada, et on üks smooth ride, et hakkan minema ja siis kõik veereb ilusti. Ja siis ma tahan lihtsalt nagu anda, et toeks oleks, et kui need peaks juhtuma, et siis ei ehmataks. Ehk siis esimene on see, et õiget pole olemas. Isegi kui tundub, et ma arvan, see on üks põhjus, miks paljud inimesed ei julge teha, sest nad arvavad, et ongi olemas mingi õige variant. Ma arvan, et on olemas õige sulle, aga selle leidmine võib võtta aega ja see vajab katsetamist ja see vajab nagu endaga kontaktis olemist. Ja see on üks põhjus, miks ma nagu ei jaga mingit detailselt enda enesehoolitsuspraktikaid, sest nendest ei ole mitte mingit kasu. Sest kõik minu mingid abivahendid ei pruugi töötada mitte kellelegi teisele, kui ainult mulle selles kombinatsioonis, nagu mina teen. Ja seetõttu ma ainult julgustan, et nagu proovida ja nii-öelda jääda nende asjade juurde, mis toimivad ja kui nad enam ei toimi, siis jälle otsida. Ja see on ka selline tore nagu, aga lihtsalt minu viis on olnud optimeerida kõik oma asjad ära, et ma tegelikult, ma ei tea, oma ained mingisugused ka, et kui mul ikkagi meeldivad mingid vahendid, siis ma üldiselt, ma ei vaheta väga vahendeid, kui ma jõuan mingi õige asjani. Et ma selline liiga eksperimenteerija ei ole, siis ma tahan, et see maailm oleks võimalikult lihtne mu jaoks ja see süsteemid nii-öelda toetaksid mind.
siis ole kannatlik ja anna aega. Ja see on see, mis ma näen, et nagu nii paljud inimesed arvavad, et sa saad kohe aru. Ehk näiteks, mis see tähendab aja andmine? Kui sa hakkad enda näonaha eest alles hoolitsema ja sa pole seda mitte kunagi teinud, siis su nahk ei pruugi mitte midagi vastu võtta, ehk ta pole harjunud sellega. Või kui sa vahetad, ma ei tea, halva šampooni parema šampooni vastu või mingi muu viisi vastu oma nagu juustes hoolt kanda, siis nad vajavad selle harjumiseks aega. Samamoodi, kui sa hakkad liigutama, see, et sul on alguses nii ebamugav või sul ei ole energiat, siis su keha ei ole harjunud lihtsalt sellega. Ehk ükskõik, mida sa nagu tegema hakkad, minu soovitus, minu praktikas nagu anna asjadele paar kuud aega, enne kui sa otsustad, kas see on sulle või mitte. Et loomulikult, kui juhtub midagi nagu väga halba, siis reageeri, aga nagu anna aru, et kui sa ei ole teinud midagi enne, siis sa tegelikult ei pruugi olla kõige adekvaatsem hindama, kas see on sulle või mitte. Nii et tõmba see kogu see protsess aeglaseks, et sa ei annaks piitsa endale kohe ja et sa ei otsiks seda kiiret tulemust samamoodi. Siis õpi endale andestama, et sa sel teel nagu, et see ei toimi ja sa unustad ära ja sa hakkad tegema mingit asja, mingit praktikat, ükskõik mis on ja sa jälle ei tee. Siis ma arvan, et see ongi ainus viis õppida, et sa nagu hakkad tegema, siis sa teed natuke aega, siis sa teed pausi, siis sul on mingi järgmine jama, kus sul tuleb meelde, et see ju täitsa aitas ja hakkad otsast peale. Ehk tegelikult nagu ma arvan, et iga see jupp tegelikult nii-öelda sondeerib pinda ja kobestab pinda, et sa hakkaksid nagu üha rohkem seda tegema. Nii et seetõttu, et kui sul nagu pausid tekivad, siis nagu ära anna piitsa endale jälle, et sa nii ebatäiuslik oled ja nii mõttetu oled. Siis lepi sellega, et see lojaalsuskonflikt tuleb. Ehk kui sa hakkad midagi muutma, ükskõik mida, siis see ei meeldi kellelegi. Ehk teised inimesed on arvestanud sellega, milline sa praegust oled. Nii et seetõttu ole hell ja tugev ja lihtsalt arvesta sellega, et see tuleb nii ehk naa. See tuleb nende lastega, kes peavad siis järsku hakkama, ma ei tea, oma tuba koristama või oma elukaaslasega või oma vanematega või töökaaslastega, kes kõik arvavad, et oi, et sa oled teistsugune nüüd. Et neid kommentaare sa saad nii ehk naa. Siis hästi oluline, et kui sa oled nii-öelda enda arvates mingis vanemas eas juba, ma tean ka inimesi, kes räägivad mulle juttu ka 22-aastaselt, et nad juba on nii vanad, siis sa ei pea ühelgi hetkel kõike teadma. Nii et nagu ava oma meel ja julge õppida ja avastada siis ka neid enesehoolduspraktikaid. Et kui sa nagu, ja minu jaoks on alati see, et nagu õpi nagu varastama ideid. Et kuna mina olen väga-väga palju oma nagu enesehoolduspraktikaid, lihtsalt keegi ütleb midagi või ma loen mingi ühe lause ja siis ma nagu integreerin selle oma sellest tööd, ma ei tea, toon paar näidet, et ma lihtsalt nagu loengi ajakirjast mingid juuksuri artiklit, kus ta nagu ütleb, et miks ei ole kasulik pärast juustepesu rätiku pikalt juustes nagu nii-öelda see rätiku peas hoidmine on tegelikult juustele kahjulik. Et nii kui see rätik on märg, siis see niiskus läheb juustekarvast tagasi ja juuksekarv on nõrk. Mulle piisas selleks, et sellest hästi seksikast harjumusest lihtsalt loobuda, ehk mul on vaja suur vesi kätte saada, aga ma tegelikult ei pea kõndima 2 tundi rätik peas ringi, mida ma varem tegin. Ja see on nagu, aga ma nagu õpid nagu neid selliseid nagu nippe leidma, sest tegelikult nagu kõik ajakirjad on neid täis, intervjuud on neid täis, sinu lähikond on neid täis. Ehk kui sa midagi nagu pealt kuuled, siis nii-öelda varasta nipid ära ja proovi järgi. Et õudselt lihtne on niimoodi arendada oma neid praktikaid. Muudkui käid ringi ja varastad. Siis kui sa hakkad midagi uut tegema, siis minu soovitus on rääkida väga selektiivselt. Ehk sa jagaksid neid asju ainult inimestega, kes on samal teel või kes on juba teevad midagi. Ehk sa jagaks neid asju inimestega, kes kipuvad neid asju kas küsimuse alla seadma, nad tahavad seletust saada, siin järgmine vist ongi, et ära seleta või põhjenda, ehk sul ei ole veel võhma, sul ei ole ka nagu tulemusi, sul ei ole veel nagu õigustusi, sul ei ole teadustulemusi, eks ju, et kuidas see sulle mõjuma kõik hakkab. Ja seetõttu on tihtipeale ma soovitan, et ära räägi. Et nagu hoia kogu see uus võhm, uus harjumus, uus ebamugavus enda sees ja vaata, mis juhtub, aga ära nagu loobi seda kommenteerimisele, sest see on kõige kiirem viis, kuidas sa sellest loobuksid. Ja siin on nüüd see 8. punkt on üks, ma arvan, raskemaid punkte on see, et avasta ikkagi oma vajadusi, soove ja piire. Et eriti, kui sa ei ole harjunud olema oma elu peategelane või oled harjunud olema see oma elu loov ainus peategelane,
siis võib juhtuda, et väga suur hulk sinu vajadusi on pimeduses sinu jaoks, mis tähendab, et sa isegi ei tea, mis need on. Et seetõttu ma arvan, et see enesehoolitsustee üks kõige ilusamaid osi on tegelikult nii-öelda selle inimlikkuse avastamine, sealhulgas siis oma unistused ja soovid ja vajadused ja ka need piirid, et mis on mul okei, mis mul ei ole okei. Et kui ma saan hakata nagu nende sees toimetama, siis tegelikult ma ei pea enam konfliktis olema, sest sellisel juhul mu elu on rahuldatud. Ja tegelikult meie konfliktid ju tekivadki siis, kui meie piirid saavad pihta. Või mul on tunne, et minu vajadusi ei rahuldata. Mina muudkui rahuldan sinu vajadusi, aga sina minu vajadusi rahulda ja siis ma solvun. Ja see on see, kus tekivad pinged, eks ole, et see ebavõrdsus tekib suhetesse. Nii et avasta seda ja kaitse neid. Ja viimane ongi see, et see enda oluliseks pidama hakkamine on küll väga ilus. Tohutu, ma arvan, ta on elu kõige ilusam ja kõige toredam protsess, mida mina oma elus olen teinud. Aga ta on ka keeruline. Ja ma arvan, et see on selline äge armastuse tee. Et isegi kui see nagu väga sageli ei tundu nii ja see võib olla selline karidega ja raskustega tee, aga siis see on ikkagi nagu tõeline armastuse tee. Ja ta on armastuse tee endani ja selle tulemusena ka armastuse tee kuidagi eluni. Et vähemalt minu praktikas nagu kuidagi sellel teel teadlikult käimine ja see ei ole selline kognitiivne teadlikkus, eks ju, et ma nüüd teen hästi õigesti asju, vaid see ikkagi nagu toob nii palju sellist armastust ja andestust ja hoolimist ja kuidagi sellist lubamist ellu nii enda suhtes, teiste suhtes, et kuidagi nii palju saab nagu võimalikumaks, mis ma arvan, ma kunagi ei arvanud, et see üldse võimalik saaks olla. Nii et seetõttu seda ägedat teekonda tasub kindlasti ette võtta. Niiviisi, okei, ma siin tahan ikkagi, et täna lõppeks ka meil siin. Aga siis siin võib-olla sellist viis, et natukene nagu lihtsustada seda, et mis on minu kogemuse järgi nagu 5 sisendteed, ehk 5 põhjust, miks see nagu üldsegi nagu stress on või probleem on. Ehk esimene, ja neid kõiki saab lahendada hästi lihtsalt, et kui ma saan aru, et kus see viga on, siis on lihtne muuta. Ehk esimene stressiallikas või segaduse põhjustaja on ikkagi see, et mul on valed ootused. Ehk mu ootus on see, et mu kodu oleks hommikust õhtuni kogu aeg korras, mis tähendab, et mu ootus on see, et seal ei elaks mitte keegi ja keegi ei katsuks mitte midagi. Ehk sellisel juhul on väga lihtne, et mul on vaja lihtsalt see joonlaud ära vahetada, et need eeldused ja ootused muutuksid. Siis segadus tekib tihtipeale sellest, kui meil on liiga palju asju. Ehk see on töö kontekstis ka näiteks, kui mul on tööl segadus ja mul on lihtsalt liiga palju ülesandeid, siis tekibki stress, eks ole, et see hõivatus. Siis järgmine asi, et neid asju võib ju palju olla, aga kui on halb süsteem nende haldamiseks, siis on automaatne stress ja siis tekib kaos. Et ma ei saa aru, kuidas ma neid asju haldan. Siin ma olen ka mitu korda andnud mõtteid või ideid, et mida see süsteemi arendamine võiks siis tähendada ükskõik milles, olgu ta hambapesus või olgu ta arvutisüsteemis või riidekapis või emotsionaalses haldamises, eks ju. Et tihtipeale neid asju võib palju olla, kui süsteem on hea. Siis 4. on see, et sul on halvad harjumused. Et tegelikult siin on lihtsalt riidekapi näide, et miks on riidekapp sassis. Ühelt poolt on see, et ootus, milline on korras riidekapp, on hästi kõrge. Nii, siis teine variant on see, et kapp on sassis sellepärast, et sul on lihtsalt liiga palju asju ja siis ei saagi need asjad korras olla, sest nii kui sa sealt midagi võtad, siis need kõik lähevad sassi, kõik plahvatab. Siis on variant see, et sul on halb süsteem ehk kõik asjad on segamini, mis tähendab, et sul ei ole võimalik leida mitte midagi. Siis 4. halvad harjumused tähendab seda, et sul on asjad olemas, sul on süsteem olemas, aga sa ei kasuta seda. Ehk sa ei pane oma asju õigetesse kohtadesse ära, vaid sa jätad, ma ei tea, et ongi näiteks halb harjumus on see, et ma võtan pluusi ära ja ma käkerdan ta, kas ma ei tea, jätan tooli peale, mis tähendab, et sinna tekib mingi hunnik, kuigi tegelikult selle kokku voltimine ja kapis õigesse kohta panemine võtaks täpselt sama palju aega. Ehk sellisel juhul on see harjumuse muutumine on see, mis muudaks olukorda. Ja viimane variant on see, et sul on valed asjad. Ehk su kapp on täis asju, mida sa ei kasuta. Ehk seal võivad olla nagu vanad või vaesed või staatusega või ammendanud, katkised, väikesed, igavad, mitte sobivad, sind mitte teenivad, kellegi teisi asjad. Ja see kõik käibib näiteks ka töö juures võib-olla. Et sa teedki valesid asju, et sa oled tohutult hõivatud tööl ja sa saad aru, et 90% ajast sa aitad teisi inimesi nende asjadega. Ehk sa oled natukene see ohvri rollis või sa oledki see perfektsionistist ohver,
et sul enda piir ei ole, sa ei võta ennast tõsiselt, enda ülesandeid ei võta tõsiselt ja muud kui aitad. Sama asi võib juhtuda lastega, et sa ei tee vahet, milline on minu ülesanne ja milline on lapse ülesanne, mis tähendab, et nagu väsimus tuleb sellest, et mul ei olegi enda tegelemiseks aega, sest ma kogu aeg päästan teisi, isegi kui nad ei küsi seda päästmist, vaid mina oma arust tahan olla õudselt abivalmis. Aga tegelikult ma ei abista mitte kedagi selle tulemusena. Nii et ma arvan, et need 5 minu kogemuse järgi, et kui mul tekib segadus, siis on põhjus ühes nendest 5. Et see on ka võib-olla üks selline lihtne retsept, kust otsida nii-öelda alget, et millega siis tegelema hakata. Niiviisi, aga siis siin veel annan mõned ideed, et kuidas siis seda nii-öelda enesehoolitsust tuunida. Siis esimene, mida ma olen siin juba korduvalt nagu rääkinud, on see, et muuda oma hommiku ja õhtu hoolitsus rituaaliks, pühaks rituaaliks. Sest tõenäosus, et sa seda kõike juba teed, on peaaegu 100%. Ehk midagi sa teed hommikul ja midagi sa teed õhtul. Ja kui sa annad sellele sellise ennast teeniva püha rituaali templi tähenduse, siis sa teed seda täiesti teise nagu hoiakuga ja juba see enesehoolitsus, eneseväärtus, endale aja võtmine juba muutub väärtuslikuks. Juba see hambapesu hetk muutub sind teenivaks pühaks rituaaliks ja ma arvan, et ei ole lihtsamat viisi nagu muuta ennast peategelaseks, ennast väärtustada ja oma juba tehtavaid asju väärindada. Ja üldse, nagu te aru saate juba, siis energiat ei lähe rohkem, nagu raha ei lähe rohkem, aega ei lähe rohkem ja midagi muutma ka ei pea. Lihtsalt nagu teine tähendus on. Siis on nagu väga oluline see, et see läheb, nagu seostub selle inventuuriga ehk tee asju teistmoodi. Ja siin on nüüd võib-olla selline üks nagu selline nagu paar, mis minu elus on väga tähtis olnud, on see, et vahel on sul vaja see teistmoodi tegemine tähendab seda, et sa saad ilusamaks ja vahel on vaja luba saada koledamaks. Ehk ma arvan, minu jaoks on selline viimase mõne aasta jooksul toimunud üks tähtis protsess, kus ma pidin lubama endal olla kole. Kui ma mainisin, et mul on nagu selline see eneseväärtustundega see sisemine tunne, see on hästi keeruline, see teekond olnud ja see pole kunagi välja paistnud. Ma olen ka väga palju kogenud, et seda ka ei usuta, kui ma seda siis julgen jagada. Ja siis mul oli mingi hetk, kus ma pidin otsustama, et kui ma arvan, et ma olen nii kole, ole siis kole. Et nagu nii-öelda embrace'i seda, võta see nii-öelda kanna siis seda. Ja samamoodi on nagu teised inimesed, kes nagu nii-öelda, ma ei tea, ma julge olla ilus. Et ma julge olla edev või ma julge välja paista, aga anna luba, aga ma täna proovin. Et ma olen nagu selline natukene, ma ei tea, värvingi huuled ära läbipaistva huuleläikega, mis võib olla paljude jaoks nagu täiesti, ma ei räägi punasest huulepulgast, aga see, et ma üldsegi kuidagi moodi nagu teen midagi, isegi kui see on läbipaistev, siis võib kõlada paljude inimeste jaoks täiesti naeruväärsena, aga te ei kujuta ette, kui paljude inimeste jaoks võib see olla nagu meeletu, see on meeletu samm. Ma mäletan oma ema puhul, et see, et tal oli põhimõtteliselt nagu nahavärvi küünelakiga lakitud küüned oli, ma arvan, tema jaoks nagu täiesti nagu, ma arvan, ta oli lihtsalt kaotanud nii meeletult ära, et see oli nagu lihtsalt nagu juba liiga värviline ta jaoks. Mõne jaoks on läbipaistev küünelakk on liiga värviline, eks. Aga et sa nii-öelda annad sellised pisikesed sammud endale, mida saab teistmoodi teha. Ja need on, ma tean hästi palju näiteid, nagu need naiste näited, tegelikult nad puudutavad mehi täpselt samamoodi ja meeste puhul isegi nagu radikaalsemalt, sest mulle tundub, et nagu meeste enesehoolitsus on Eestis nagu veel, kui me siin, et kõik see, mis ma olen rääkinud, nagu puudutab mõnes mõttes naisi, siis ma arvan, nagu poiste ja meeste enesehoolitusluba on veel katastroofilisemas seisus. Nii et seetõttu kõik, mis ma siin räägin, et kuna see on nagu, et me tihtipeale ka, ma arvan, stereotüüpselt nagu seostame enesehoolitust naistega, mis juba näitab, kus probleem on. Aga, ja kui me räägime siin Eestis, kus mehed ei arsti juures ei hoolitse enda eest, siis tegelikult see poiste ja meeste nii-öelda enesehoolitsuse avastamise toetamine naiste poolt ilma ühegi kommentaarita ja mölinata on nagu meeletult suur nagu asi, mida on vaja teha ja mida ei suuda väga paljud naised teha, sest nad ikkagi peavad oma arvates ju meeste kallal nagu võtma kuidagi moodi. Ja ma arvan, väga paljud naised, kes küll nii-öelda on kimpus nii-öelda enda väärtustamisega, siis ma arvan, nad isegi ei märka, kuidas nad tegelikult mehi ei luba meestele ennast väärtustada. Et see on võib-olla üks selline, üks teema, mis on nagu oluline.
siis on nagu kolmas on selline, et loobu raideritest ehk mis see raider on. Raider on siis nii-öelda minu meeldimiste nimekiri, mida mina tahan, et juhtuks. Ehk kõik inimesed, kes elavad nii-öelda meeldimise järgi või tüübi järgi, elavad pimeduses, sest nad ei võimalda nagu et see meeldimine ei tähenda seda, et see mulle hea on, mulle lihtsalt meeldib ja ma olen harjunud tegema. Ehk kui ma nagu loobun meeldimispõhisest elust, vaid ma hakkan elama nii-öelda tahtmispõhine, soovipõhine, vajaduspõhine, avastuspõhine, siis sa hakkad õppima. Ja siis sa hakkad ennast rahuldama, sa hakkad ennast tõsiselt võtma ja asjadel on tähendus. Kui see asi on lihtsalt mugav ja meeldiv, siis see on tegelikult enamasti lihtsalt meelelahutuslik. Ja need on need inimesed, kes teatavad, aga mulle ei meeldi hambaid pesta. No palju õnne. Eks mulle ei meeldi, ma ei tea, voodid ära teha. Et see on nüüd see, kus tuleb, et kui ma nagu annan nendele elu baasvajadustele ja nendest hoolitsemisele meeldimistähenduse, siis sa lihtsalt elad tohutu stressis kogu aeg. Niiviisi. Siis on nagu see, ma ütlesingi, et lahendama stressiallikad ära, et saa neist lahti. Siis väga oluline punkt ehk õpi lubama endale head ja mõnusat ja rõõmu ilma süütundeta, mis on jube raske paljudele inimestele. Ja väga sageli on soovitus lubada endale seda ka üksi. Täielikus, dekadentlikus, hedonistlikus nautimises. Lihtsalt sellepärast, et ma väärin seda. Ja see on väga paljude inimeste jaoks täiesti lubamatu, sest ma pean kogu aeg jagama teistega. Siis õpi teadlikku tegemist või tegutsemist ja olemist ja erista neid ja nendel vahet. Ja kui sa lihtsalt oled ja vedeled diivanil, siis ära nimeta seda mitte midagi tegemiseks, vaid nimeta seda teadlikult, et ma lihtsalt praegu olen. Ja anna sellele taaskord see rituaali tähendus, et sellisel juhul, sest see ei ole mitte midagi tegemine. Luba uusi ideid ja õpi end väljendama. Siin hulgas saa üle esinemishirmust, hakka julgema kirjutada, loe erinevaid materjale, ma ei tea, kuula podcast'e, webinare, ehk luba nii-öelda ühelt poolt uusi ideid enda sisse ja teiselt poolt luba enda ideid välja. Ehk nagu anna õigus oma mõtetele siis esinemiste, rääkimiste või kirjutamise kaudu. Ja viimane on tee nimekiri oma ammustest unistustest ja hirmudest ning tegele nendega ära. Ma arvan, et ma ei ole näinud nii-öelda enda kogemuses ja teiste inimeste pealt nagu suurema mõjuga enesehoolitsuse ja eneseväärtustunde boostereid, kui on lahendada ära mingid oskamatused. Ehk ma ei tea, astu ülikooli, kui sa kogu aeg, kui sa tohutult kardad ülikooli ja arvad, et ülikoolis õppivad inimesed on hirmus targad ja siis õiendad nende kallal, kui nad tuleb välja, et nad ei olegi nii targad. Ehk anna luba endale tõestada, äkki sa oled ka tark ja piisav. Tee autojuhi load ära. Ma arvan, et autojuhtimine on üks õudselt lihtne viis anda sellist nagu enesejõutunnet, et sa julged üksi olla liikluses. Siis õpi ujuma. Eriti naised, kes ei oska ujuda, minge ujumiskursusele ükskõik kui vana sa oled. Ma ei tea, minu jaoks on olnud hobustega kuidagi, ma kindlasti ei fänna neid, aga ratsutamise avastamine ja hobustega kuidagi selle teada saamine on andnud mulle meeletu mingisuguse uue vaate asjadele. Õpi keeli, see on ajule väga kasulik. Mine reisima, mine üksi metsa. Ehk kõik need asjad, mis tunduvad hirmutavad või mida sa oled nagu unustanud ära, siis tee nad ära. Ja sellega sa annad taaskord, sa nagu võtad neid tõsiselt ja sa võtad nii-öelda enda sisehäält tõsiselt. Ehk kui sul on mingi mõte, mis kogu aeg kummitab, siis juhindu sellest ja tee see lihtsalt ära. Nii et, ja see on, ma arvan, et see on nagu katapuldist lendamine, kui sa seda teed. Et kui kõik need eelnevad on väga-väga olulised ja tugevad, siis see number 8 on nagu katapulteerumine. Ja ma olen seda sadade ja sadade inimeste pealt, et mis siis nagu võimalikuks kõik saab, kui ma nagu saangi aru, et ma saangi sügavas vees ujuda, siis nagu avaneb täiesti uus maailm ja ta nagu kandub üle teistesse oskustesse. Nii et anna nagu asu ja anna eluõigus oma unistustele ja hirmudele. Ja mis natukene lihtsalt selline, et mida teha siis teistega, et ma siin juba natuke mainisin, et see sinu muutus muudab kõiki teisi. Ja miks see nagu tekitab pahameelt on see, et ta muudab nende mustreid.
Ja see võib põhjustada sõda ja reaalset sõda, et see ei ole üldsegi nali. Põhjus, miks selliste muutuste tagajärjel pered lagunevad, suhted lähevad katki ja miks väga paljud inimesed sellepärast ei julge teha midagi. Ehk sest asju pole nii enne tehtud ja mina olen ju harjunud sellega. Ja mis see raskus on see, et kui need sellised muutused, kui keegi hakkab süsteemis ennast tõsiselt võtma ja väärtuslikuks pidama, siis tegelikult ta toob väga tihti esile nagu süsteemi kitsaskohad, mis seal kogu aeg olnud on. Ehk võib juhtuda seda, et ma olengi olnud suhtes 20 aastat ja ma olemegi kogu aeg valetanud. Ehk ma tegelikult olen kogu aeg kohandanud enda väljendamist selleks, et hoida rahu, mis on olnud tegelikult nagu valetav rahu. Või samamoodi on näiteks sama asi, et kui tuleb välja, et aga ma ei tea, täiskasvanuks saavad pojad ei suuda arvestada minuga, et mul on ka oma elu, siis tegelikult on see nagu pikk tegemata töö, sest ma arvan, et ka 5-aastane laps, sõltumata sellest, kas ta on poiss või tüdruk, peab oskama arvestada teiste inimestega ja see ei tähenda seda, et ta nüüd elab iseseisvat elu, aga ta peab aru saama, et teine inimene nagu vajab respekti ja tema ruum vajab respekti, tema keha vajab respekti, tema emotsioonid vajavad respekti. Ehk me ei oksenda kõike talle peale välja. Ja see on nüüd see, kus on ka andestamismäng tuleb hästi nagu, see tuleb mängu, et kui ma hakkan aru saama, mu silmad avanevad, et aga seal ongi see kitsaskoht olnud, siis tulebki lahendada seda, eks ju, et aga need muutused toovad esile, no see on nagu näiteks, ma ei tea, et kui hakkad naha eest hoolitsema, siis tihtipeale ju tervenemise esimene etapp on see, et kõik läheb halvemaks. Punnid tulevad ja kõik on kole ja kõik on halvasti, eks ju, aga see on tervenemise esimene etapp. Ja see tähendab seda, et siis nagu kõik see, ehk vaja on uusi kokkuleppeid, sest identiteedid muutuvad, süsteemid muutuvad, struktuurid muutuvad, jõurollid muutuvad. Ja kogu sellele ka harjumisele on vaja aega, et sul on vaja aega anda endale, sul on vaja aega anda teistele inimestele, ehk kogu selle uue ja muudatusega nagu leppimiseks on vaja tohutult rahuaega anda. Ja vahepeal tuleb lihtsalt see ebamugavus üle elada, mitte arvata seda, et see on vale tee, et ebamugavaks läks. Vahel ma ütleksin seda, et isegi see, kui sa hakkad midagi uut tegema ja kui läheb ebamugavaks, siis on märk sellest, et sa oled õigel teel. Lihtsalt küsimus on see, et kas sa nagu jõuad selle tulemuse ära oodata, mis võib tulla väga kaua aja pärast. Aga siin on nüüd, see on ka see pilt on võib-olla selline hea pilt, et parim aeg puu istutamiseks oli 20 aastat tagasi. Paremuselt teine aeg on praegu. Nii et julge olla alguses, ükskõik kui vana sa oled, ükskõik kui kogenud sa oled, ükskõik kui proff sa oled, siis ma arvan, et see enesehoolitsuse ja enese väärtustamise ja endale nagu oma elu oluliseks pidamise nagu selleks arendamiseks on vaja pidevat julgust olla alguses. Et ma nüüd tean, ma varem ei teadnud, nüüd ma tean ja nüüd ma saan peale hakata, et mitte piitsutada ennast, mitte süüd tunda, mitte piinlikkust tunda, mitte häbi tunda, vaid nendest tunnetest lahti lasta ja saada aru, aga nüüd ma alles tean, ma varem ei teadnud ja ma hakkan nüüd minema, sõltumata sellest, kui vana ma olen. Et see on selline, et ma loodan, et ühesõnaga see on selline suur enesearmastuse ja nagu endaga sõpruse tee, mis on tegelikult ka tohutu endaga sõpruse tee nagu ka ja sõpruse tee teistega, sest see teekond muutub väga-väga palju ausamaks ja ta muutub väga palju kõiki respekteerivamaks. Ja see on see, mis on see ilu selles ja see on see, kus see värvid tekivad. Et isegi need konfliktid on ägedad, kui need läbi elatakse, siis see nagu, mis selle tagajärg on ja kui need suhted peavad nagu vastu sellele muutusele ja see nagu suhe arenebki täiesti uuele tasemele, siis ma arvan, et ei ole ägedamaid suhteid kui see, mis on nagu need muutused, mis on talunud nende suhte osapoolte muundumise nagu on üle elanud, siis need suhted need on tõelised suhted. Ja neid tasub toita. Ja need on nagu, see on väga ilus, aga sinna nii-öelda vahel peab ikkagi ebamugav olema, et sinna jõuda. Nii, ja jõudsimegi lõppu. Ei olnud küll plaanis nii pikalt, aga nüüd läks. Ja see lõpu mõte, mis ma tahan siia teile öelda, on üks selline, mis ma saadan ka teile eraldi, mille te võite kuhugi endale seina peale panna. Ehk siis, kui sa pole harjunud olema enesekindel, siis tundub enesekindlus arrogantsusena. Kui sa oled harjunud olema passiivne, tundub enesekehtestamine agressiivsena. Kui sa pole harjunud, et sinu vajadused on ka rahuldatud, tundub enda prioritiseerimine isekusena. Ja kui sa pole harjunud enda eest hoolitsema, tundub igasugune enesehoolitsus edevusena.
Nii et sinu mugavustsoon ja sinu praegune arusaam ei pruugi olla mõõdik. Ehk ja seesama asi, et kui ma olen harjunud kogu aeg olema täis meigis ja järsku ei ole, see tegelikult ei ole kole, vaid sa lihtsalt oled sina nüüd ja sul võtab aega, et sellega nii-öelda harjuda, et see võiks muutuda sinu mugavuseks. Nii et anna aega. Ja selle käigus on vaja ongi, et õpi endas uskuma, et ennast väärtustama. Sest seda ei saa mitte keegi teine teha sinu eest. Ja nii kaua, kuni sa arvad seda, et sinu eneseväärtus tuleb kogu aeg teiste tagasisidest, siis tegelikult elad sa sõltuvat elu. Ja sa oled sellisel juhul ka sõltlane ja sa arvad seda, et sinu elu mõte peitub teistes inimestes. Aga ma arvan, et nagu minu elu mõte peitub minu sees ja minu elus selleks, et ma saaksin nende teiste elumõtetega kohtuda ja nendega koos tantsida ja koos elada. Ja selle järgi tasub maias olla. Niiviisi ja jõudsingi siis lõppu tänaseks. Ehk ma loodan selle pika jutu peale, et sa said mõningaid mõtteid. Ma loodan, et sa said tihtipeale ma ei soovi anda uusi mõtteid. Ma tahan tihtipeale kinnitada, et see, mis sa teed, on super vägev ja hea ja seda on vaja hoida ja seda on vaja teadvustada ja seda tuleb tähistada ja selle üle uhkust tunda. Nii et ma loodan, et sa said väga palju nagu ahaad sellest, kui äge sa oled ja võib-olla ka mõne uue vaatenurga millelegi. Ja ma väga loodan, et sa said nagu mõtteid sellele, miks seda kõike teha. Et miks sa oled väärt seda kõike ja miks sa oled väärt enda aega ja kuidas sa tihtipeale see aeg tegelikult, sa ei vaja üldse palju aega. Nii et suur aitäh teile kõigile. Kui teil on veel küsimusi või kommentaare, siis palun kirjutage praegust või võite mulle ka meili peale saata. Mulle väga meeldib, väga sageli see on väga toredaid kirju pärast neid webinare, et kõikidest mõtetest või seostest, mis seal tekkinud on, nii et ma väga julgustan kirjutama. Et nagu ma ütlesin, et üks enesehoolitsuse viis on õppida siis nii-öelda ühelt poolt, et saada ideid, aga teiselt poolt nii-öelda julgeda neid ka anda. Ja ma arvan, et ka, et nii-öelda see mulle kirjutamine on üks viis, kuidas ma julgustan jagama. Et kuna ma olen seda teed käinud, ehk ma tean seda, mis seal võib juhtuda, mis tähendab, et ma saan kaasa elada ja see ongi selline hea harjutus nii-öelda enda mõtteid kirjutada ja tegelikult on see ju ka esinemine, et kui sa seda jagad kellegagi. Nii et ma väga julgustan seda tegema. Aga tore, nüüd läks nagu niimoodi pikalt, aga suur aitäh teile selle aja eest ja et kas siin on, vaatan, mis siin veel need küsimused on. Ühesõnaga, mul on tegelikult võib-olla üks selline mõte, et on küsimused nagu neid, et tahaks ikkagi neid nippe ja praktikaid saada, siis seda webinari ettevalmist ma sain aru, et see teema ongi nii suur, et nagu praegust ka, et mul kindlasti ei ole plaanis 2 tundi siin rääkida. Et tuleb midagi, et ma kindlasti nagu, kuna ma tunnen, et mul on vaja ikkagi jagada neid nagu seda enda õppimist, enda praktikat, mis toimib, kuidas kas või õppida neid asju, siis ma nüüd tegelen sellega. Nii et see on tulemas. Niiviisi ma panen selle kinni, et suur aitäh teile. Panen